Leonardo Catalon, Roda M. Ramos, Mariel Gutierrez, Jasmine Rivera, Julie Lacar, ken Jinky Michael. Makablaawan ni Manang Sheila May Haro ken kaanakak ani Janara Haro, lakay ko ani Michael Dakiwag ti Aglipay Quirino from Sara. Ni Leia Musuela Lagrana ti Sawat Tagudin Ilocos Sur from Taz Angel. Shout out kada Glenn Peter Sipe, Linda Lajo, Wen Gosalia, Canceli Petines. Mother ko ani Priscilla Cacho ti California, USA. Kabsat ko ani Maggie Cacho Sotero ti Spain, kan Larry Cacho ti Ireland. Shout out kada Karen Joy kan Flory Medina. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Daniel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras mo kastamoten kani Sir Ferds. Sakbay man manang arugyak ti agsalaysay, di la mabalin apakibaga kani Sir Ferds, ta i-accept na ko mati friend request ko kankwana iti FB. Nabayag ngaminan ang nag-friend request sa kankwana, nga maging kaita kat saan na pa'y ana-accept manang. By Daniel, taibagak ka ni Sir Ferds nga i-accept na ti friend request mo. Ilingad naklatan manang itinagan a Daniel, taga-Kawayan Isabela ak, nga maadak ita dito'y Macau. Dandani sa nga pulo atawanan nga adaak dito'y kas manager ti may sa restaurant. Uray di pandemya adaak dito'y. Saan na pa nagpanakal manang? Makuna nga damoten urnong ko, kat plano kon ti ag for good dita Pilipinas, apaman amalpas ti agdama kontratak ditoy. Sapay la kumata sakbay ang mapasamak dayta, maipatangatang pa dayti pakasaritaak iti programa yo, tama siguradok manang, adu ti maayatan, nang runa kadagiti padak a Pilipino, nga agpapaay iti restaurant, nga iman manihar ko ita, dito'y balasiw taaw. Madandanagan ak. Ne, anya ko mga iti pagdanaga manak ko. Nagadungamin ti mapampanunot ko nanang. Kasanon no iti panangawis ko ni Leia nga agkasar kamin, kat pagkadkadan nak. Ne, anya ko mga iti pagkadkadan na Daniel. Talo atawanan ti relasyon nyo. No labsan ti agsarita, kasarlaangan ti kurang kada kayo. Tanawaya ka maturog iti ayanda, nawayamot nga umay maturog dito'y balay ni Leia. Agkakaida kayo. Alangan mo't apagkadkadan na ti panangitakder mo kenkwana. Nanang. Saan nga min atila pampanunutom anak ko? Relax ka laeng. Ano kasta nga ron nanang? Patuloyak ti mapan iti ayanda Leia, kat kasarita kon may papaniti panggap ko amang ikalay sa kenkwana. Ay, kataon anya kumaaga po adi mo patuluyan nga ay. Sayang mo tinurnong mo nga inlatang mo para iti panangikalay sam kenkwana. No di ka patuluyan ti mangawis kenkwana iti kasar anak ko. Apay aya nga agsennaay ka iti naunag. Nadlaw yumot siguro nanang. Nabayagan na sana sumursurot kanyak diti balay ni Leia. Ha? Nay, unngag paiso. Apay anak, nagapa kayo? Saan nanang? Ngamiti kalabas. Nadlaw ko akas laki mayakay kanyak ti kaayanayat ko. Anya, iti anya aga po. Amangan mo't no adda na aramid mo adi na nagustuhan. Awan mo't ti amok nanang. No kasta nga road, rumbang laang amapan ka iti ayan datap no makasaritam. Apaman nga aginurnus kayo. Awisem meten nga agkalay sa kayon. Umatlagaya mga nakapurporma ni Daniel Arimuar. Panggap na gaya mo nga awisen nga agkalay sa ni Leia kaayan-ayat na. Wan gunding, talaga nakasaganan ang mga asawa dya inaunata. Ay, gusto lang mo't aisen tanay. Manot taundan, tanda ni Trentanan. Nga rod numunak at nagadayo ti agwat da iti adi na. Sa nga pulok at may salaang titawan ni Kriste nga adi na. Ay, apay ang nagsanay ka iti naunag gunding.
Awan mo't kiti ising. Adala nalagip ka. Anyaman daytan. Awan ko nakamot. Masapul kit dingag sagana tamutan ising. Tano manugutan ni Leia nga kalaysada kan ni Daniel. Alangan ba nga awan man lapulos ti maitad ta kan ni Daniel apang nayon na itigastusin da nga kalaysa. Gundeng. Malaksi diti dingawan ama parte no bilang magtagtalatamot iti kwarta. Ay, si kalata ti makaamaw, Gundeng. Ay, Oh, apay? sapay la kumata umanugot ni Leia nga agkalaysadan ka ni Daniel. Alay, apay kumaasan nga manugot nga ikit natawunanan ti relasyon da. 3 taon nga rodan. Podno dayta, ngamsigon ka ni Daniel. Adan sa pagdaldalanan dayta. Kasla lumikliklik kano kenkwana ni Leia iti kalabas. Nay, apay ngay? Saan ba't nga mo ni Daniel? Isungarod ako nakenkwana ama pan nakasarita di kayan ayat na. Tano maurnos dati anyaman asanda pag kinaawatan, awisan na mutun, tapno diretso kalaysan. Hey! Adanton manang ko! Talaga Kriste, iso asapay la kumata saan ama paay ni manong mo Daniel. Saan siguro, nanang? Ay, saan tayo asigurado anak ko? Nang runa no dati saan anasaya at ama paspasamak. Aniya ko mananang? Diyak maibaga Kriste. Nga madanaganak tanay. Maluman nga maawan paylaang ni manong mo. Itay pa'y agsapa api manaw. Nanang? Ay, ad-adalakat nga ruden nga agdanagak. Ha? Apay ngay nanang? Ay, basta madanaga na Kriste. Amkak nga mga noan yan tinapasamak ka ni manong mo. Anang. Diyos ko, Daniel anak ko. Apay anabartek ka. Nanang. Nay, apay ngay nga agsangit kamutan. Ay, tinasayaan, umunag ka anak ko. Amay ka, darasam. Hala, agtugaw ka anak ko. Awanan. Nanang. Anya ti awanan, Daniel. Apay nagbartag ka. Isang agad nila yan. Ti nakikalay sa kanya. Tinasakit. Nakiwinaswasan kanya nila yan. Anya? Sa nagpaiso na lang. Isawanan ti serbiti biyag ko. Kaya't kung di mapukaw di tayo lupong na nanang. Tsaka kung kaya ti agbiyag. Nay, saan Daniel? Saan kumakasta anak ko? Agkalma ka. Di ka agpanunot itinoan niya laditan. Pangaasim, anak. Si kagayam ti kabarbaro akadwami ditoy. Taga-ano kay di Pilipinas? Nagpintas matanda ito eh. Nakaamamo ti rupa na. Hello? Kasarsarita ka? Ha? Pasensya ka yun. Anyay tayong ti damdamagan nyo, madam? Ala, una yan day tamadam nga awag mo kanya. Di nakawagan iti kasta. Dishwasher aklaang ditoy. Servidora no daduma. Agpada tala ang ama susweldon dito restaurant. Siyak gayam ni Michelle. Daniel. Siyak ni Daniel. Taga-ano kay di Pilipinas? Isabela. Ije kawayan. Talaga nga rod nga Ilocano ka. Ijayak Ilocos. Kastagayam. Agyaman na ka. Ta kinasarita na nga oray janitor aklaang ditoy. Uy, hala, saan mo alalaangan ti trabahom ditoy? Kan may sa, nasisingpat amin na Pilipino nga agpapaay dito pagtrabahuan tayo. Malaksid laang iti manager. Anya? Di mat Pilipino mat lang ti manager iti pagpapaayan tayo restaurant? Uwan, husto ka. Ngam imbes ko mga iso ti mangi sakit kada tayo akailyan na, saan, ta isupay ti mangi ruruman.
Anya? Iso nga aganat ka kini Sir Dado, Daniel. Sa bali ti ugali di kadaraan tayo at tinalag di inchik nga akin ko iti restaurant a pagpapaayan tayo. Nagiginad kayo mga gunay. Di talaki istorya teraramitin Aday ka niyo. ni Sir Dado. Nagsasadot kayo. Agtrabaho tan. Ikaw lang ba ini kasta na ramid yun? Ay. Hala, magtrabaho kayo. Sikat ka barbaro janitor san ka di? Wen sir. Siya nga rod. Naimbag nga oras yo. Di mo ibagaday ta. Ta saan na naimbag ti oras ko ita? Apay nga daka dito yung kitchen. Kwa sir. Nagmapak ngamin dito Iso... Si rumba nga kanayon nga imap mo ka ti jarwar. Ita yan dagiti lamisan. Iti entrance. Tapno kanayon na nadalos. Saan na dito yung kitchen? Ta dito'y kanayon ang marugitan ng runa no kanayon mo ta dinudugsak. Di pa naginaw dagiti dishwasher dito'y. Ha? So mabaling ka di janitor? Iti ka dalos. Tada na patagay anunsyok dito'y. Sige, sir. Sika, babae. Ada customer na nagreklamo agad sa munti inaramat na gobyertos. Palalo. Sir Dado. Saya tuman nga minti trabaho. Kaungat na ni Michelle. Asik ka dinudugsak titignay mo. Nusak ti masurong ka. Agpasimple. Ibagak Tadun ni ko Madam ti ang Peter minute na kapagsaritaan. kalaangan dito. Itasadot kamatlaan. Sir? Saan ka nagtuloy arimor manipot iti kitchen itay, Michelle? Isa nang nagkuta amin nga imbagbagakan ka ni Sardado. Nagalas ti pa nagsasauna. Ita, sikan a mismo tinakapanagnak iti bagbagak may papan ka ni Sir Dado. Makapaladingit lang, Michelle. Iso akadaraan tayo. Iso kumatikaw na namang isakit kada tayo apada na Pinoy. Ngam baliktad mat. Day tangarod kat. Ngaman niya nga rod. Awan mo't mabalin tayo. Iso ti tinalag ti amo tayo nga inchik nga akin ko iti restaurant. Amin nga ibagana, patsyan ti amo tayo. Michelle, Kinapudno na Daniel. Ad-ado pa'y ti kinabulastog nga inaramid ni Sir Dado iti kalabas. Iso nga adadag iti kadaraan tayo ang napilitan ang nagikaton dito'y gapuken kwa na. anya? Dahil tatiag pa iso Daniel. Talaga nga minasabali ti ugali ni Sir Dado. Awan pa nang isakit na kada tayo kadaraan na. Kaslakit din pakaragsakan na pa'y no adda ti maagrabyado apada tayo a Pilipino. Pudno anadaras ang nakailiwliwagak iti kaaddak dito'y Macau manang Emmy. Nadaras ang nalipatak tinasaam ang napalabas ko ken ayat nang runa idinaamamok ni Michelle. Tilarigat naman ng iso ti panagbalinmat nga abusado ti manager iti restaurant a pagpapaayan mi. Makapalading ita panunutan, gaputapada paimat nga rod a Pilipino, ngamno tratuan na kami nga agpapaay iti restaurant, kunamlan iso ti agtagikwa iti pagpapaayan mi. Iti umuna atalo abulan a panagpaay kumatan iti restaurant, diako nalapdan ti bagik amang tubngar, wenno mang sitar ken ni Sir Dado, tunggal ada makitak amadi nga aramidan na kanyak, wenno iti uray asino man kadagiti kakadwak iti pagpapaayak a restaurant. Di tamutan anang rugi a pinagpupudutan nak ni Sir Dado. Mayat mo tibiyag mo niya, janitor.
Ha? Agasam ta nakatugaw kakit din dito ayan ti banyo. Oh, Nalaing kamot nga aglamang. Ilamlamang mo ti kinasadot mo. Amom no sa dino ti pagpwestwa tapno saan ka basta makita nga awan tar aramidam. sir, kalkalpas ko lang nga binalnawan da gitar aromatic amap. Sana nga ginina na. Anya saan? Naglawagan na sangputan ka dito nga awan aramidam. Oh. Kaya tasawon na ito agpaspasimple ka. Kumaro ti kinasadot mo, isungada ka dito nga aglamlam nga ginina na. Jaketi makiriri, sardado. No pagarupon nyo nga ginina naak, ada kayo dayta. Pasensya kayo, sir. Masapul panawan kayo dito tay tuloy ko tagtrabaho. Agalwad ka, janitor! Makadano ni di amo tayo ti kinasadot ni sardado. mo. Sigurado ang may Marigat natutupan ti kasken kuha na nga akikid lang nga rodon ti panagut-utek na. Awan pa'y sa baling amunang aramiden. No di ti mangi mamagkada kami akadaraan na. Namin anon nga da nagreklamo may papaniti saan na nadalos a plato kandat duma pa nga arwatan dito restaurant, Michelle. Kat sikat responsable iti dayta. Ha? Sir Dado, siguraduan mi mat anadalos Di ka nagrason! Tawan nagreklamo no talaga na dalos ti trabaho. Sir Dado. Ala, ituloy mong tagin lao. Kat siguraduan manadalos ti trabaho. Uwan, Sir Dado. Ay! Ay, tanga! Kay bagbagak pa lang nga saya ating tagtrabaho nga madadagos na buong mga plato. Talagang awan ti amumdang nga ka. Sir Dado, di nakmusmusan. Masaksak ka na. Saan laday tatirumbangkan ka? Day to'y pay! Aday ko. Day labaskan! Daniel! Asim itipada mga Pilipino. Ayup ka, janitor! Sigurado mo ka maikat ka pwede day to'y ngay naramid mo! Maikat ka! Is that all, Dado? Yes, madam. Look at my face. That Filipino bastard did this, madam. Oh, you mean Daniel, the janitor. Yes, madam. I think you need to terminate him. He'll ruin your business for sure. Oh, I think I will not terminate him, Dado. But, madam, he hurt me. He'll be a threat here. He'll ruin your business. Oh, did you forget about the CCTV, Dado? Madam. Everything is being recorded by the CCTV, and everything you're telling me right now is a lie. What? For your information, Dado, I always receive complaint against you from your fellow Filipinos. That's why I conducted my own investigation, and the result will not favor you. I need to do actions now before my business will be ruined by you. Madam. I let you choose. I terminate you, or you just resign and find another job. It's up to you now, Dado. Your assistant told me that you wanna talk to me, madam. Oh, yes, Daniel. And I really appreciate you came. Madam, I'm sorry if I caused any trouble.
I just can't let anybody hurt my fellow workers. I'm so sorry. No need to ask apology, Daniel. I've already fixed that, and I already announced that Dado is not working for me anymore. Madam? As I told Dado, I've been hearing multiple complaints against him, and also about his leadership. And now that he's gone, I need somebody to step up, to lead the team, to be the new manager of my restaurant. And I think you are Peter for that job, Daniel. What? Madam, are you joking? I don't make jokes when it comes to my business, Daniel. I know you be a good leader, cause you know how to defend your colleagues. So I'm offering you a new job now. I want you to manage my restaurant and lead your co-Filipinos who are working with me. Do you accept it? Yes, madam. I will accept it. Thank you for trusting me. And I promise to treat my coworkers well. I promise that, madam. Ti rason no apay anay kanak iti gundaway amang imanihar iti may sa restaurant dito'y Macau manang Emmy. Inaramid ko ti amin akabaalak tapno agbalin ang nabaligi ti operasyon ti negosyo ti amok. Kat babaan iti tulong dagiti pada ka Pilipino nang runa ni Michelle sa anak anapaay manang. Nanayunan kami pa'y a Pilipino nga agpapaay iti restaurant ni Madam, ta Pilipino ti pagaayat na nga alaan nga empleyado. Ti kang runaan pa'y a pakaragsakak unay manang, iso tinakarkaro a panagin na si dagmi ni Michelle a nagtinag iti relasyon. Kataklunak, anaan-anayon analipatak tinasaam apadas ko ken ayat iti kalabas. Ta ita, amok kan mariknak asaan akon amasakitan pay itinagan ni ayat. Nang runa takas itinakonakon iti damo apasat ti surat ko. Adan planok nga ag for good apama na malpas ti kontratak ditoy. Kat nakasagana mo't ni Michelle amang suporta kanyak. Tanapagsaritaan min nga agkalaysa kami apaman a makaawid kami dita Pilipinas. Daytoy tipadas ko manang. To'y pagayam mo, Daniel. Daniel, pagayam ko umunay ti amin, agyaman na kiti panangitalag mo kada kami iti pakasaritaam. May sa kamanan kadagiti nang panagnak, adita balasiw taaw, talagang adda dagiti pada a Pinoy, nga imbes nga iso ti mangisakit iti kailyan na, iso dapay ti pakaigapuan ti pan na kaisagmakda. Naimbaglaangan ta na iduma kapagayam ko. Iso akablaawan ka, gapoy tinasaya at agalad mo. Kastamutan ay abrasa kon ti kablaaw ko iti kunam, nga umadanin a panagsimpayo iti kaayan ayat mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Intun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyang. From Mama Ana ti Singapore. Shout out kada Virginia Kudamon, Imelda Velasquez, Claire Miggs,
Susan Ronquillo, user YO6K, kastamot ni Jasmine Rivera, Grace Agtina Sales, Dali Labrador, kanida Nieveras. Makablaawan, Dareya Joy, Princess Amira ti Macau, Sydney Candayan ti Urdaneta City, EJ Boy, Wilma Joy, Larry, Ruben, Marites, Margie Cacho ti Urdaneta City from Erwin Cacho. Anak ko, the Princess May, Sheila May, Leslie, lakay ko ani Hildo Sugitan, dita San Juan, Quezon Isabela, from Juliet Sugitan. Happy 18th wedding anniversary kada Lori kan Jimmy ti Spain, from Leonora Bautista, ti Binalonan, Pangasinan. Shout out kada Natalie Langam, Belinda Ramos, Nati Agustin, Maribel Bowat, kastamat da Jaime Rodriguez, Gemma Frutas, Maricel Medina, ken Cases Zay. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rosa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nang runa dagiti mangbukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ubingak paylaeng mangmangagakon daytoy a programa nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Iso akas taunay aragsak ko idi nabirukak to YouTube channel yo. May saak a single mom, adda may sa nga anak ko. Adda pwestok ijay palengke ti ilimi. Kat daytoy ti pangbibiyag ko iti anak ko, ken iti amak nga adda iti sidong ko. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko. Kat sapay ko mata mapili ang maidrama, kan makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, manang. Makansaan ang lukat itaa, Anjo? Sigurado nga adun tinaglakwam. Okay laang, Rosa. Ha? Okay laang ko na? Ngam, apay akas lang naliday ka? Nasapak nga agpaiso ang lukat. Saan na kas idi nga ado ti malakwan no masapa ka amang lukat. Agpaisot ako nam. Nang rugi idi adun ti kakompetensya tayo, kimapsot matan ti lako tayo. Sapay no ado ti supply, kas kumay ti sibuyas, bumasit mat ti demand. Naku namon, babaita. Ay, hanya nga tayo, tinasayat niya ramidan, tapno adulat ta ti mapaglakwan. Sapay nagaduti kasapulan ita, dagiti estudyante. Amumot ni adapay dagiti pagat-adalik, my friend. Naimbagkan ka tada dagiti dadakkel mo akatulungam. Siyak ngay, agmay may saak amang supsuporta iti anak ko kan iti amak. Saan nga mina na makatrabaho ni tatang talakayan, kan adumatan tirik-rik naan na. Ay, Rosa. Pampanunutak nga ron tagnayon iti sabali ang mailako. Saan laang asibuyas, bawang, laya, kanda dumapay a para kusina. Makitan to no kasano, Anjo. Uy, mayat dito na panunot mo, girl. Promise. Masapol nga agpanunot ta iti sabali a pamuspusan. Nang runa ita, taadu tayon nga aglaklako iti kas iti ilaklako ta. Ada project mo di school. Anda dagiti masapol agatangan. Makagatang tayo nga tainton bigat. Anak, diyak makasigurado no makagatang ta inton bigat. Ngam ikarik, inton umay a Domingo, makagatang tan. Mabalin ka di pa'y, anak ko? Sige lang, mamang. Saan mi paimot nga ipasa adagos? Adda pa'y gundaway. Amumot anak, no dalakit di maigatang adagos, mabalin, nga masapol ngamin nga agbayad ak iti supplier ko ita a Domingo. Okay lang, mamang. Amokmot nga aramidom ti amin, tapno may paay mo dagiti kasapulak, nang runay ti pagadalan. Amom no kasano kakapatag kanyak anak. Kaya't ko ang maipaay amin kasapulam. Ngam, talagang amin anak kapsot tila ko ita. Iso masapul nga agimpod tayo. Maawatak, mamang. Mabit lang nga rod ha. Ta isaganak ti pangrabyan tayo. Amangan no mabisin matan ni Lolom. Talaga anak kapsot itan ti negosyo, Rosa. Huwag nga rod, Anjo. Kasla inaldaw mo tinarumigri kataglako. Kasano, nagadu tayo mat naminan. Nakisang dagiti aggatang.
Uray dagitay karinderya asuki tayo. Saan na nakasla idin o aggatang da. Tauray dagiti negosyo da. Naapektaran. Gapo iti panagngina dagiti magatgatang. Nako namon. Isa pang panunutek nga, Rod. Kasano nga tama karaos tayo iti inaldaw no kastilaan. Kaslaawan mo tin makukwarta dagiti tao. Ay na, kakaasi tayo na mga isaksakad kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw. Ay, wan nga Rod. Nang runak at dumakdakkelan di anak ko. Umadadumot ti gastos na iti pagadalan. At dapay dagiti masapul agatangan ang maintenance medicine ni tatang. Saan na aday ta? Dandani man ti pa nagbabayad iti tuition dagiti estudyante. Ay, Diyos ko. Diya ko na muna pangalaki ti pagbayad ko sika. Amom, mapampanunot ko met. Kaya tayo ida makaturpos iti panagadalda. Tapno maadaan damot iti nasayata masakbayan. Ngamno kastoy akanayon ti taray ti negosyo. Kasano tayo nga rod masuportaran ida? Datayo nga roden agad adjust iti nababa kita. Na yan, tagasla kumarkaro mat. Nala, di tayo maawanan iti namnama. Ang mga no italaang daytoy. Makabawi tayong tumatlaang. Basta di tayo agsarday nga agkararag iti tulong tinamarswa. Anak, adan igatang ta iti para iti school project mo. Makagatang tan inton bigat. Agpaiso mamang, agyamanak, makagatang taninton bigat. Amok akasapulam dayta para iti pagadalan. Iso ang masapul ang makaarami dak iti pamuspusan. Saan ang mabalin saan ka nga agipasa iti project mo, anak? Agyamanak mamang. Basta, ti importante, agadal ka na imbag. Taday talaang ti mabalin ko nga ipaaykan ka. Tawan mo't kinabak nang ta. Tinapatag, ag tinulong ta. Uray narigat ti sasaadan tayo ita. Saan ka abaybayan? Agyamanak mamang, talaga nagsingpet ka. Siyempre, talove ka ngamin. Iso nga ikarigatak nga ipaay amin akasapulam. Di kagdanag mamang, apaman na makalpasak iti adal ko. Agtrabaho ka dagos, tapno matulungak mati pamilya tayo. Promise ko dayta mamang. Di mo panunutan dayta anak. Tinapatag, makitkita ka naragsak ka nasalunat. Saan mo apanunutan ti tulong mo iti pamilya tayo? Mamang, Basta agadal ka, kat un-unaam dagiti arapaap mo. kuma, dumteng tutial daw ang may payan kamot iti nasayata pa nagbiag mamang. Tinapatag, agtitinulong, kan agpipinatag tayo amin. Saan ato bang ti kinarigat ti biyag? Tapno matungpal dagiti arapaap mo, anak ko. Patpatgak unay ti anak ko manang Emmy. Iso nga aramidak amin akabaalak. Tapno maipaay ko ti kasapulan na, nga uray pa'y umutang akon. Nakapsot ngamin ti kita iti panaglako iti tiyandaan manang, nang runa idi immadu kami nga aglaklako. Kan gapo siguro iti kinangato meten dagiti gagatangan. Iso nga agim imped meten dagiti aggatang. Narigat ti biag ti tindera manang, tasaan ang mapakpakadaan ti panagnato ti presyo dagiti supplier mi. No saan kami mat nga umanamong iti presyo da, awan mat ti pangalaan mi iti ilako mi. Iso ang nakapanunutak iti ideya, kat inyo man ko iti amak. Kumusta ti panaglakom, Rosa? Nagrigat nga rod ti aglako ita tatang, nakapsot at talaga. Talaga akasta, anak ko. At dati panawan, nakapsot ti panaglakaw. At damot panawan, napigsa. Kasla nakarkaro mo't ita tatang. Talaga amarik nami ti rigat ti panaglako. Iso nga, adama pampanunot ko tatang. Panya ngay dayta. Agbiro kak sa iti sabali a supplier. Jay nabababa ti panangitod da iti tagilako da.
Tapno maibabak mo ti presyo dagiti tagilako tayo. Kat ad-ado ti gumatang. Nay, mayat panday ka na panunot mo anak kao. Ang kasano ka ngaya makasapol iti supplier na bababa ti presyo na. Adumat dagiti mabalin na pagdamagan apadak naglaklako tatang. Kan adda dagiti supplier ano mabayadam adagos dagiti angkatom kadakwada nabababa ti presyo da. Kastaya. Ay kat alang harod aramidem ti amin nga amom apamuspusan, Rosa. Tapno ado ti mapaglakwam anak ko. Kan napanunot ko ano makaalaak iti nabababa a presyo, mabalin nga ikak pa iti discount dagiti aggatang iti ado. Kas kuma dagiti adda karinderyana, kan dagiti adda babasit nga store iti lugar da. Adalakat matubok a basit, umanayon tatang. Basta nadarasti panakaibus dagiti tagilako tayo. Ngam jay almanam ti ado atubo, ngam narigat mo ta mailako ti produktong. Mayat day ta na panunot mo anak ko. Ala, sa paila ko mga raod ta makabirok kay ti supplier ana bababa ti presyo na. Panagbabayad man ni iti tuition mi. Dandani man nga mi ng exam mi. Ni, wan ngagpaisoan niya. Ay na, nalipatak paikit din. Pasensya kayon mamang Amo ka nakapsot ita ti matmat gadan iti panaglaklakayo iti palengke. Ngam masapul nga minyagbayad kami. Di ka agdanag anak ko. Uray agim imped tayo. Adda na idulin ko para iti tuition mo. Dayta ti saan ko apulos a maliwayan nga iyornungan. Diyak kaya't nga agpromissory note ka. Amok samot tirik na ti saan ang makabayad anak ko. Malagsid no talaga nga awan apulos ti maibayad ta. Agyamanak mamang. Di kay agdanag. Lalay nga iti pagadalan. Tapno may panakkel-nakmat ni anak mo. Amok no kasano ti sakripisyong kanyak mamang. Sapay, awan mo't papangko ang makatulong kumakan ka. Kabaalak nga isakad ti panagadal mo anak ko. Diyak ikan ka no tirigat. Basta makita ka ang naragsak. Umanayan amang pabangar itiriknak dayta. Ket mapunas amin abannog ko iti inaldaw. Agyamanak mamang. Kat ikarik, aramidok mo't ti amin tapno may panakkel-nak. Promise dayta mamang. Agadalak ka na imbag. Baita, kumusta nga di pa nagbirbirok mo iti baro a supplier? Eksakto ti panagdamag mo friend. Addan na sa pulak a baro a supplier. Really? Ay na, my friend. Biliba ka talaga kang ka. Nalaing kang agsapol. Ang kasanungay mo tanam amom dahil ta supplier. Imbaga ti may saan na amok at tindera iji kabangi-bang nga ili. Iso nga imbaga na apadasak kano akatungtungan dahil a supplier. Ala, nagsaya atin ngay. Nabababa kano ti panangitad na kadagiti tagilako tayo. Ngam di sigod a supplier ko. Ay, masapol nga ramidan ti amin na pamuspusan. Tapno dumakkel mo ti birok ta, friend. Pudno dahi tanak ko na my friend. Uy, iyam amunak tuman mat, tay sumatan ti pagkatangat kadagiti tagilakok. Nang runa no nabababa ti presyo na, tapno sigurado nga adumat ti malakwan tayo. Kan may nga addang daytoy, tapno umado ti suki tayo. Kura! Mabalin tayo pa'y amang tad iti discount kadagiti agangkat iti tagilako da kada tayo. Good idea! Ay na friend, amo ka sumaya at tumatan ti taray ti negosyo tayo. At least, aramidan tayo ti amin tapno sumaya at wano dumuras pa'y ti negosyo tayo. Rumbang laeng, narigat mo't nagtugtugaw latan nga agururay. True! Masapul itanti baro nga strategy ako nada. Sapay na kumatagbali na successful na iti a plano ta, my friend. Wen, Anjo, basta, think positive ako nada. Uray narigat, amok ang masupapakan tumat iti kinaimbag amin nga aramidan tayo. Basta agkalag tayo iti Diyos. When my friend, oy, no masapol mo titulong, ibagam laheng ha.
Ag tinulong ta, Rosa. Agyaman nak, Anjo. Tangay, anak ko. Nakasapul ka din, iti baro a supplier mo. Wen tatang, adanam amok iti kabangibang nga ili. Nabababa ti presyo na ngam ti sigud a supplier ko. Day, nagsayaan nga anak ko. Barang no dumurasan ti taray tinegosyaw. Namnamaak day tatang. Masapul ngamin nga aramidak amin a pamuspusan tapno agtali na ti negosyo. Narigat no mapukaw day toy. Isula ang tinamnamaag a pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Malakit ano sam arosa. Amo kasumaya at tumutlaang ti amin anak ko. Wen tatang, aramidak ti amin, kat jak to pulos sumuko anyaman ti mapasama. Nga rod ti nagsapol iti baro a supplier, a makaitad kanyak iti nabababa a presyo manang Emmy. Gapu iti ayat ko dumakkel ti matgadak babaan iti negosyo. Namnamaak idi aday tuyan ti solusyon ti problemak. Maipapan iti negosyo, kat makaangas akon iti nalukay. Daytoy ngamin tinangbiag kada kami iti ado atawan, kat nagbaliw laeng ti taray ti amin, manipod idi nagpandemya. Talaga nga ado ang negosyo tinapektaran, kat may sa tinegosyo manang Emmy. Ngamjak na awanan iti namnama, adumteng tumatlaeng ti aldaw, nga agsubli iti sigod ti amin. Agingga iti maysa nga aldaw. Oh, Rosa, my friend. Kumusta di baro a supplier na biro kam? Dayjay, nabayada kong dagiti in-order ko kenkwana. Ingka gumaak nga in cash ti damo nga order ko. Tapno dakdakkel ti discount nga itad na kanyak. Agasong nga ti diferensya ti sigud a supplier ko ken ti supplier ko ita. Wait, haguray ka. Binayada madagos ko nam. Nagtalik ka adagos kang kuwana kat di mo pa am unay. Nalaklak ka nga mintila ko na. Ken ad-ado ka no ti discount no regular ti panaggatang kenkwana. Ay, Rosa, rumbang kumanaganad ka nga imun na. Ano tamom? Ang mga no-scammer mo't dayjay. Wala saan, ang mga na hidden charges na, saan mo nga amo? Makapainggan nyo nga agpay so dagiti offer na. Saan ka kumaan nagtalik adagos, nagbayad kang kuwana, my friend? Anjo, supplier at talaga dayjay. Oray pay. Masapol nga ganad ka mo't Ala, di mo kadiam mo. Adoon na itanti modus operandi ang mapaspasamak. Si Kamat, amok mat ano asino ti rumbang apagtalkak. Wen, ngam saan ka kumaunay nga agbalin a kampante? Rosa, diya kahit may sagmak ka. Nagdamag-damag ka kumapay mo't nga imuna kadag iti daduma atindera, maipapan iti ibagbaga ma supplier. Sana daytay may salaang tinakasaom, tinangirekomenda kang ka, kalpasan na nagtalag kan adagos. Adun tinagdalanak Anjo, may isa nga oportunidad daytoyen. Apay ko maadyak pa'y lagundawayan ngay. Sorry, my friend. Kaya't ko lang min asiguraduhan asaan ka may sagmak. Amumat. Adon ti manangalilaw ita nang runa kadagiti nalabas ti panagtalikda. Amok dayta, ngam agtalag ka kumamot kanyak. Jak mat aramidan daytoy no amok adelikado. Ala, sige. Sikat ti makaamo. Basta aganad ka. Jak kaya tamanayunan pa iti problema, babaita. Padasak laang Anjo, iso nga agtalag ka kumakanyak. Kat pagyamaan ako unay ti panangyali ka kam kanyak. Awanan yaman na. Basta dahi tititandaanam. Adak lang ditoy no bilang takasapulan nak.
Naimbag mo tadakan, Rosa. Kumusta tayo baro a supplier mo? Di kampay nagkita tatang, ngam nabayada kon amin nga in-order ko kan kuana. Or urayak laangan ti panang i-deliver na. Kastaya. Nasayat atan nakabayad kagaya man. Hangam na Rosa, patigmaan lang daytoy Agannad ka iti panakitransaksyon mo. Amumot ti panawon itan. Ado, dagiti manangalilaw. Wen tatang, amok, kan inrekomendamot da ti may samot laang aglaklako iji kabangibang nga ili. Kastaya. Ay nasayat nga rod anak ko. Kaya't ko lang amin protektaran tinikosom. Kun di pamilya tayo, may papan iti bagbagada itanga scammer kanaw. Tatang, Di ka kumagumurgura kanyak anak ko, Kaya't ko lang aganad ka kanayon iti panakitransaksyon mo. Nagruna no di mo pa'y unay amaw, ti tao akasasaom. agyaman nagtatang, ngam agtalag tayo laang. Aramidak ti amin para iti pamilya tayo. Iso adi kay agdanag. Oh, Rosa, my friend. Mapiakas na ti jar mo. Nakaununog mo ti pampanunutem. Anjo, pudno ti kunam. Scammer samot na a supplier. Ha? Abay? Ano tinapasamak? Jay baro a supplier ko. Scammer sa. Kalpasan a nabayadak amin nga order ko kan kuana. Saan mo tan a nagparparang? What? Or urayak nga agi-deliver. Ngam kas makita mo't. Awan pa'y nga aging gaita. Ala! Kasano nga rodan? Napan ko sinapol iji kabangibang nga idi iji nang irekomenda kanyak. Ngam kunamot dagiti tindera ijay asaan ka nun nga aglaklako tanagawi doon iti probinsyada. Hala, Rosa! Kasano nga roditan? Nagadula nga rodan, di parikot mo ng nanayunan manen. Uwan nga rod. Ngam sa anak a maawanan iti namnama. Mapanak ag-report iti pulisya. Ken bagaak mo tan dagiti daddo mga amamuta at tindera asaan da nga agtaltalok iti dayja a tao. Anyat panagkunam, agpakita pa'y aya dito'y dayjay. Imposible, Rosa. Saan nga agpakita dayjay, taamunan a wanted. Kan masiguradok, kakomplot natin ang irekomenda ka iti dayjay a supplier. Sigurado day taanjo. Isumot ang nagtalakak. Tanakitak mo't nga aglaklako iti kabangibang nga ili. Kat kunana, aday di a supplier ti pagang angkatan na iti tagilako na. Ay, sus, Rosa, my friend. Agbalin ko man aleksyon kan kada ito yan napasamak. Amom nga min, uray no nasaya ti intensyon mo, no ti kasangsangom a tao kat madimat gayam ti aramid na, dakis ti aramid na, si kalang ti kaasi a nagtalakang kuwana. Ay, unay kan aya. Sapay la kumata sana na maulit pa iti anapasamak kan ka, my friend. Agpaiso ti atap ni Anjo gayam ko. Scammer gayam tinasarakak abaro a supplier ko. Anya? Agpaiso ka din ay tangay bagbagam anak ko. Un tatang, kalpasan a naala na ti bayad ko. Saanan a nagparparang pay. Kamalik da jay tatang. Nagtalagak adagos iti tao ajak pay unay amam mo. Ay, na yan. Kasano nga raw dan tay kwarta pinagbayad mo? Awanon tatang. Napukawan. Nga masapon nga agbalina ka na tibker. Saan aday tatirason tapno mapukawan na kitinamnama. Ay, saus. Amo kababaan iti panagsakripisyo. Masukatan tumot laang tinapukaw a kwarta kanyak. Ay, anyan. Na yan. Ay, anak.
Amok anarigat ti sitwasyon tayo ita. Hanggang husto ka. Uray kasano kasakit. Masapul nga agsalo kag tayo. Tapno masubot tinapukaw akwartam anak kaw. Kasta unay aliday ko tatang, gapo iti napasamak. Kalkali ka gumaklaang mat, amayaon tinegosyo tayo. Adalat tagayam tao amanang gundaway. Awanan puso. Itiraksid ti makitkita na sitwasyon ko. Naaramid na pa'y alino ko. Makamon ti Diyos kan kwa na tatang. Rosa, anak. Sa anak nga agimula iti sakit tinakam tatang. Amok, saan amat maturog ti Diyos? Amo na amin ang mapaspasamak. Masapul tinananay a panagsalukag manen. Tapno mabawik ti kwarta na pukaw. Kan tapno agsubli ti sigod at aray ti negosyo. Hindi ka agdanag, anak kaw. Saan ka nga agmaymaysa? Agtitinulong sayaw. Agyaman nak iti suportayo tatang. Aramidak ti amin. Tapno agsubli iti normal ti amin. Wan, anak. Panubuklaan na ito'y kadatayaw. Amok, di na tayo baybayan ni Apo Diyos. Nagsakit day di napasamak kanyak manang Emmy. Jack pulos ni namnama ang mapasamak ti kasjay. Nagtalekak adagos iti tao anam namaek ang makatulong kanyak ngam saan matgayam. Kaslaawan namnamak idin manang ngam masapul a lumabanak para iti pamilyak. Masapul nga agbalinak anatibker kan saan asumuko kadagiti panubok adumteng iti biyag. Agbalin ko madaytoy nga adal kadagiti padak a negosyante nga agbalin daan na ridam kan saan basta agtaleklatan iti tao adiyo pay unay am mo. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Rosa. Pagayam ko a Rosa, bilibak iti kinatibker mo. Amok anasakit di mapukawan, nang runak at nagrigrigatam dayta. Ngam saan ka anaawanan iti namnama, ingka gumaam titimak dermanen para iti pamilyam. Laglagi pang pagayam ko, kwarta laeng tinapukaw kan ka. Ti kwarta kat mabirukan. Amo ti Diyos ti kinasaya at ti panagpuspusom, kat amok adi na kabaybayan. Basta kanayon mo adawatan ti panarabay ti namarswa. Sapay kumata agbalin anaanayas ti amin, iti pamilyam, ken iti negosyom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Lintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Manibog natividad, kan anak mi ada Sandra kan Rachel, kan pamilya Manibog kan Pagirigan, from Avenge Zaizum Natividad ti Kabatuan, Isabela.
Happy 7th birthday kani Franz Manangan Sendico from Carolina, Manangan. Makablaawan ti Delfin family dita Jadin, Nueva Vizcaya, kan Galapon family dita San Mateo, Isabela from Ana Delfin iti Singapore. Shout out kada Neslin Carting, Van Muega, Maylin Labsan, Chelaija Abad, Geraldine Laroco. Makablaawan pa ni Mary Ann Calibuso iti Saudi from Ate Vina. Kumparek ani Dani Pera, chef ti restaurant Udon from Noli Olivares. Anak ko ada Alexis kan AJ, kan asawa kay AJ South Korea from El Torogi. Mother ko ani Priscilla Cacho ti Ireland, Margie Sotelo Cacho ti Spain, Wilma, Joy, Ruben kan Marites ti Urdaneta, Pangasinan, from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Family Camaraw, Alvarado Canduque, iti Viva Sur Malig Isabela from Mayang Adventure. Mrs. ko ani LV kan anak mi ada Lorraine kan Nathan di Takanan Kabatuan Isabela from Virgilio Salem. Ni Tatay Bernabe Aquino Sr. kan Nanay Rita Aquino di Tanamnama Kabatuan Isabela from Corazon Balaan ti Hong Kong. Shout out pa kada Victorina Luis, Estrella Marquez, Abraham Estacio, ken Linda Pasyon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Angelo. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, sakbay arugyak ti agsalaysay, kayat kayo man payakablaawan, kas tamatan dagiti naayat adumdumngag kada kayo. Kas iti sigod, Angelo kumalatpan ti iyawag mo kanyak manang. Saan latamat anakalanad ti address ko, tapno maprotektarak lata ti kinasya sinok. Kastamatan dagiti karaman, iti innak isalaysay. Nalabit nga adu ti agkuna nga imposible, nga adapay lakas kanyak amang ngagas, ama ko na ama nagtulong kadagiti pasyente na, nang runa kadagiti nakorapay. Kasta nga mintiim parang ko iti damo apaset ti surat ko. Aminado akmanang, kan nasakit man nga aklunan, kadagito'y apanawan, kaadwan kadagiti kas kanyak kat agsingir iti professional fee, taday tamot atalaga ti rumbang. Adapay daduma analabas no agsingir iti professional fee. Ano daduma kat kaslasaanan anaing kalintagan, nang runa no ti pasyente, kat saan mat adaytay na baknang. Kinapudno naman ng kasta akmat idi. Katap no mailawlawag ti amin, ipalubos mo man arugyak ti agsalaysay. Makapasuro na talaga. Mabuisitak. Ha? Apayan Angelo? Apay kasta ti jar mo? Kasano? Masuro na kiti pasyente. Anya? Apay mat Angelo? Kundi pa ospital da. Gamsanda mat gaya makabailan. Angelo? Makapasuron saan ka di? Imbes ko makatagadak matitidakkel ngam saan. Sayang lang ti bandog ko. Mabalin ka di Angelo, agkalma ka kumalaang. Saan mo mga idalan itipudot ti ulo ti amin? Lorna, Di mat ti sinapataam a profesyon mo kat agisalbar iti biyag? Tumulong ka dagiti masakit kanda dumapay? wan, Apay nga rod akaguram ti pasyentem kat tinulungam nga rod saan ka di? wan na ngam dandan ni awan mo't pagbayad da. Apay Angelo, kwarta ka di lang tinapatag? Ah, Napatpatag ka di ti kwarta? Ngam ti biyag ti tao? Lorna, Dayta kumakanayon ti panunutem. Kan may saan tayo mo ta makamkamtod? Iso asaan kumakasta ti jar mo? Naalas ti kasta a jar mo, kas may sa a doktor. Angelo, ada punto ni Lorna nga asawam. mamang, Dakas, no Diyosam ti kwarta anak ko. saan ko adi Diyos ang ti kwarta, mamang? Tikayat ko, maalak mo't ati rumbang nga para kanyak.
Mabayadan iti husto ti serbisyo kas doktor. Anak, Anyat serbiya nagadalak. Pinagadaldak. Anyat ti serbina nagrigatak iti numano atawen. Tap nagbali na ka professional a doktor. No barat-baratan damat ti rumbang kuma professional fik. Ti doktor's fik. Isasaandak mat siguro ang mapabasol mamang. Tilaan kayat ko kat maipaay ti rumbang a para kanyak. Mabayadan iti husto ti serbisyo kas may sa a professional a doktor. adda akong dita. Ngaman niya nga ron ti maaramid mo. No talaga saan akabailan ti pasyente ti agbayad. O di saan ta ko mga agpapaagas? Angelo, Sapay ko namlan asino da. No daytay saan na maasikaso adagos ti pasyente da. Kas lakit din basol mi pa a doktor tinapasama kiti kabagyan da. Sikala ko man ti makamamang bagbagay ti asawa ang balasang ko. Papang, Diyak man na mo no apay akas dito ugali ni Angelo. Saan mi mata pinadakaladakas? Pasiga na saya tapan norsuro ti intukit mi kan kuana sipod ubing. Hangam diyak man na mo no apay nagbanag akas tiyay. di ka agdanag papang. Saan nagagsarday amang bagbagakan kwa na. Kanayon nga ipalagip ko, nga iti sinapataan na propesyon, masapul tinasimbang a panagpampanunot, kan kalmado arik na. Saan aron ba nga pagturayan na ti pudot ti ulo na, kan ti kanayon a panagpungtot na. Wan balasang ko. Kanayon ko mga ipalagip mo kan kuana dayta. Wen papang, Ket sika ngay matlor na. Kumusta mat ti trato na kan ka? nasaya at matpapang, awan ti parikot. Nasingpat kanyak ni Angelo, kan mariknak at talaga nga ipatpatagnak. Nasaya at nga rod no kasta. Ket, awan ka di pay? Ha? Ti anya, papang? Tinagyan day ta saklot mo Tayagbalin nga apo kumi ken ni mamangyo ti kayat ko asawan. Awan pa'y narod, papang. Daytoy sa talaga ti epekto ti kaadda ti sakit ko iti puso. Marigata na nga agsikog. No agsikugak man, napagkad. Ay, unay matan. Papang, Di mo ko na madisdismaya aklor na, Saan ka madisdismaya? Pasensya ang naklakuman. apay anak kaunon nagmanantisan na ay mo, Angelo. Di mo ko naan aga pumananday ta iti profesyon mo kas mangagas. Anyapay ko ma. Talagang minyado ti subag ka pasyente. Makapasuron. Anya kalakit din aya, saan ko makasta? Lorna. Siguro, noodan anak ta. Adamatan mang punas iti bannog kan anyaman asuron mo, nga aga po iti pagpapaayam nga ospital. Ha? Lorna. Oh, ape kasta ti reaksyon mo. Di mo kaya tamadaan ta iti anak? Apay kit din asaan. Kayat ko Angam delikado para kan katagsikog. Gapo iti sakit mo iti puso. Angelo, ada kaasi ti na marswa. Mamati ak adi na tabaybayan. Lorna. Agtalagtakan ko na. Ti Diyos ti kabilgan iti amin. No lakit di ta itulok na amaadaan ta iti anak, sigurado amaadaan ta iti laksid ti sakit ko. Tamamati ak, iti kanito nga adan anak ta,
Sigurado asaan kan tumutan ang masursuron nga agapo di ospital. Gaputa dan sang putam dito'y balay, amang punas iti anyaman a negatibo a marikriknam. Kasta ti ugalik idi manang Emmy. Nalakaak a masuron kadagiti pasyente, nang runa kadagiti pasyente asaan unay a makabael nga aggastos iti pannaka-ospital da. Kanayon met nga idarirag kanyak dagiti dadakkel ko, kastamotan ti asawak, amaaddaan kami kuman iti anak. Tapno at dalinglingay ko kalpasan ti makabannog a panagserbik iti pagpapaayak nga ospital. Iso na laeng tanarisgo para ken ni Lorna nga asawak ti agsikog, gapo ta adda sakit na iti puso. Gapo iti dayta, kanayon kami nga agannad, tapno saan nga agsikog ni Lorna. Tano siyakla ti masurot, uray awan anak mi, basta agdandan na kami, pakaragsakan mi unayan. Ngem no ti asawak ti saludsudan manang, uray pay narisgo, kayat na ti maaddaan iti anak. Tasigon kan kwa na, posible aday ta ti makapagbaliw iti naalas nga ugalik, tunggal masuruna kadagiti pasyente. Lasang ko, insardeng mo ti agtumar kadagiti aga sa paglapod iti. Ang mga numangag na kay ni Angelo, mamang. Lorna, balasang ko. May saak nga asawa, mamang. Sana kompleto ti binukal mi a pamilya ka ni Angelo. No agnanayon nga awan anak mi. Lorna, kas asawa ni Angelo. Obligasyon ko nga ipaayan iti anak ti asawak. Hagam delikado, balasang ko. Amo mababalin nga agpagad ti biyag mo no agsikog ka. Ta saan agagangay ti sakit mo iti puso. Dakkel ti panagtalat ko iti Diyos, mamang. Mamati akadi na kami baybayan nga agasawa. Kan may sa, patyag amamin pinsan nga agbaliw ti saan tayo akayat nga ugali ni Angelo no tunggal sumangpot dito'y balay nga agapoy ti trabaho na. Kat adda maladaga apakaliwliwaan na. Kasla, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidem, Lorna. Damagak man kada kayo, mamang. Diyo kadi kayat ti maadaan iti apo ko. Apay ket din asaan ngay. Kayat ko matlagayam. Iso asaan nyo ko mga rod nga ibagbagakan ni Angelo. Ti may papan iti naduktalan nyo. Apa nang isardeng kon kadagiti tumtumarak nga agas. Pangaasiyo, mamang. Ekado ti kastengar aramidan ni Lorna. Imbagak matkan kwa na dayta. Ngam sigun itinadlaw ko adyar na. Talaga adisididon jay manugang ta. Anyan. Nohapay mo't ngamin nga isupay tinadaan iti kasjay asakit. Pulon. Ni Angelo nga anak ta ti pampanonotek. Nalaus ti panang ipatagnakan ni Lorna. Mga no niya taramidan na, no bilang may sagmak ti asawa na. Imbagak matanday ta ni Lorna manugang ta. Ngamkas itinakon-akon. Nadlaw ko talaga adisididon. Talaga akayat na maipaayan iti anak ti asawa na. Kayat na ta maipaayan iti apo ko. Ay, Diyos ko. Tarabayam ko madagit agasawa. Dakkel kano ti panagtalek na iti namarswa. Isu nga awan kano ti makalapad iti kayat na mapasamak. Ay na, makapaamak ti kasta nga aramidan ni Lorna. Nga ruda. Tinasayaat. Maturog tan Adalaman terabi. Aginan atamutan pulon. Cherry ading, adadamagakan ka. Anya day tama ng Lorna? Numaadaan kami iti anak ka ni manong mo.
Maragsakan ka kadi? Wan manang. No kasta, kayat mo ti maadaan iti kaanakan? Kayat ko manang. Anya nga iti kayat mo? Babae? Wano lalaki? Uray anya manang. Kayat ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nakasagana ka kadi ang mga iwan to, wano mang taripato iti agbalin a kaanakam? Wan manang. Siyak ti makaam mo. Imbagam day ta Wan manang. Apay manang. Buntis kan. Secret. Ala ni manang Lorna. Basta, Cherry, di ka agdanag, tamarikrik-nak amadano ng dayta. Basta nam na maagting karim kanyak, nga aywanan, kan ipatagmunto ti agbalin a kaanakam. Lorna, bumangon kan bakit? Nangaton di init. Domingo ita, mapanta makimisa. Oh, apa yan? Di mo ko na makaturturog ka pailaeng. Idinto ta nagsapat amat ang naturog idirabi eh. Asla, nagmaditirik na, Angelo. Anya? Apa yan? Anya ti marikrik na maya? Nagalsa marod ti rusog ko. Diyak kaya ti payod mo. Anya? Ini, katno kadigdigos ko lang, Lorna. Nagdigos ak ngay mo na, sakbay ari ni Inka. Ta si kamat ti sumublat nga agdigos. Hanggang Talaga, Jack, magustuhan ti payod mo, Angelo. Madayo ka. Adaywan nak. Anya? Sa bali da ito yan. Jack, magustuhan ti kas ti ajar ni Lorna. Masapol ang may pa-check up ko ti asawak iti kabiitan a panawen. Panakakitak iti kasjay ajar ni Lorna nga asawak manang Emmy, nagatapakon asin Thomas dayjay nga aginaw ni Lorna. Sa anak nga rod a nagtaktakpay, kat kinuyog ko ti asawak nga agpakita iti doktor. Kat dita a nakumpirmak ti atap ko, ama sikog ti asawak. Aklunak a nakaungetak ididamo, taamok kat nga rod a narisgo para kankwana ti agsikog, gapu iti sakit na iti puso. Ad-addapay a nakaungetak idinaamwak, nga insardeng nagayam ti agtumar iti pagtiped iti sikog, takayat na kano amatungpal ti arapaap mi a makabukal iti pamilya. Kastamutan ti arapaap dagiti dadakkel ko, a maaddaan iti apo ko kan kaanakan met para iti kakaisuna akabsat ko. Gapo iti panangilaw lawag da kanyak, kan gapo taing karimot ti asawak nga annadan na ti bagina, awanan ti naaramidak manang, tadyakmot kayat ti agbasol iti nadagsen no bilang laeng. Napalalo nga rod ti panangtaripatok ken ni Lorna, kabayatan ti panagsikog na, ken nadlaw met ti asawak, ti dakkel a nagbaliwak. Sakbay pumanawak, bilinan ka manen. Nang runakat ni, dakkelan ti tiyan mo. Di ka agbanog, tama nga niya ti mapasamak ka, ha? Wen ka di, Dok. Anya awon, Dok? Hoy, pud na doktorak, ng masawa naklatta. Kan may sa, oray na doktorak, saan ko alin niya ti kasasaad mo kas masikog? Rabrabakan ka laang. Ngam amom, Angelo, maragsakan na ka talaga. Gaputadan ton anak ta? Saan la aday ta? Madlaw ngamin ti dakkel a nagbaliwan ti ugalim. Ha? Manipod nagsikugak. Diyak pa'y napuutan nga agmurmuryot ka sumangpot dito'y balay. Apaman nga agapu ka iti pagpapaayam nga ospital.
Anya? Dayta ti agpay sa Angelo. Uray da mamangkan papang. Nadlaw damot dayta. Hindi na man paspasablugan, Lorna. Anya, nagbaliwa kay bagbagam. Agpay so ti ibagbagak Angelo. Nadlaw mi amin dito'y balay dayta adyar mo itan. Saan kan nga agong unget, no adda di mo maguston ang mapasamak iti trabahom. Kandya ko nang nga ada kinabusor mo a pasyentem. Tilay bagbagam. Tinasayat, mapana kontan eh. Adda na sa pang appointment ko iti may sa kadagiti pasyentek. Ulitek. Agannad ka, Lorna. Nang, excited akon. Anya? Sika talaga, Cherry. Kano aruman ni baby? Mabiitan. Nang runak at kabulanakon. Wow, ayos! Cherry, malagip mo ka dito ingkarim kanyak. Manang Lorna? Di mat ingkarim kanyak nga ipatagmunto ti kaanakam. Aywanam, saan ka di? Wan manang, aramidak dayta. Uray ni manong mo nga Angelo. Di mo to baybayan, ha? Ni, good no na kayo ni Manong. Ti kayat ko asawan, andi ngayam to. Di mo baybayan nga agliday. Ha? Apay nga agliday ni Manong. Basta, saan tayo ngamin nga amo no anya ti sumangbay a pasamak. Nang runanok. Anay ko. Ala Manang, apa yan? Agsakitan ti tiyan ko, Cherry. Anya? Darasam, ayabam da mamangkan papang. Ibagam nga ipandakon iti ospital. Apay nga'y pinang. Nagbayagan nga day ti labor room ni Lorna manugang ta. Imo nagpaya na dyan ni Angelo nga anak ta. Nga mapay nga aging gaita. Di pa'y larimuar ni Angelo. Diyak mo, pulon. Diyak mo. Ay, madandanagan akmatan. Ay, Diyos ko. Di mo baybayan ti manugang mi. Tarabayam ko man ni Lorna, apo. Pang-asim. Pulon, amangan mo't no. No. Ay, naasapay la kumata saan, Diyos ko. Apay pinang. Anya ti kayat mo asawan. Tinabayagan apagamam kan tayo. Ti makagapuno apay asaan akayat ni Angelo nga agsikog ti asawa na. Pinang. Natangkad tumat ngamin ti ulo ni Lorna. Apay ngamin nga impilit na pailaang ti agsikog. Anya ka di pinang. Mabalin ka di. Di ka kumanagsawi ti kasta. Nupod mo ti pagamam kanta nga ngangabit itaken patay ti manugang ta. Saan nga ron arumbang nagsaukay ti kasta? Pulon. Tinasayaat, kumararagtakit di ti Diyos. Kidaun ta ti panarabay ken panangispal na kadagiti agina. Di akong kabalan. Hagkapsuta ka talaga. Saan, Lorna? Pangasim. Di ka agsawi ti kasta. Lumaban ka kuma. Pangasim. Nang kuti saritaan niyo iti doktor. May salang ti kabailan ng hispalan kada kami ti anak na. Diyak kayo ta mapukaw kayo, Lorna. Saan? Diyak ka pailan. Siya kun di agpili, Angelo. Siya ti ina. Kat siya ti rumbang agpili. Lorna. Saan man makumpleto ti binukil ta pamilya. Kaya't ko makumpleto ti panagpalin mo nga ama. Anya? Ti anak at ti pilyam na agbiag, Angelo. Pangasim. Saan, Lorna? Pangasim. Di ka kumagsoy, di kasta. Saan? Angelo. Amo,
Noon niya tirok baga mapasapak. Kadagit ni kastoy ang sitwasyon. Isang pag-aasim ko ma. Aramidam. Tirok nakapsod ako na. Talagad niya ako na kapal. Ayatan ka, Angelo. Doktor ka. Aramidam. Tirumban. Miyagam. Tiya anak. Lorna, asawa ka. Sana. Lorna. Ayarigan na akan ni Busana ng tilubong ko iti daydi akan nito, Manang Emmy. Aklunagkan ka, asakbay ang nagsarita kami iti asawak. Kinasarita kon ti doktor ang nangasikaso kan kuana, nga iso ko mati ispalanda, ta iso ti kayat ko nga agbyag. Ngam kabayatan ti panagsarsarita mi, sakbay ang nagsatan, nabaliktad ti pasamak. Kaudyan nga insawang na abiyagak ti anak mi. Iso nga apaman ang nagsatan, nagtignay mo tan dagiti padak a doktor, tapno maispalda ti anak mi iti daydi Lorna. Kat pagyamanak iti namarswa ta saan daan na paay. Kas na nga ganyo iti damo nga insalaysay ko, saan akon akas iti sigod ama nagsuron ken nagubsang kadagiti pasyentek. Nagbalin akon anaanos, kat aginggat mabalin, jak pa yan agsingir kadagiti pasyente, taaklo nakmanwan no saan, dakkel ti pasat ti anak mi iti daydi Lorna iti panagbaliw ko. Nangaganyo mat siguro manang no kasano ti kinapatag kanyak ti anak mi iti daydi asawak, kas na iparang iti damo nga insalaysay ko. Sakbay agibusak ti panagsalaysay ko, kayat ko akidawan ti pamakawan dagiti imo na nagbalin a pasyentek, a napakitaak iti kinagubsang. Saan kayon amalagip amin, ngam ti panagkid daw ko iti dispensa, kat nagtaod iti kaunggan ti pusok. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Angelo. Doc Angelo, aklo anak kiro ti damo asurat mo. Ngam gapo ta imbagam iti maudi apaset nga adda tuloy na, nga iso ti pakailawlawagan ti amin, ingka gumaan mi nga inyurnos ti tunggal eksena. Husto ka, italaan nagbalin ang nalawag ti amin para kanyak, kan patsyak a para meten kadagiti dumdumngeg. Talaga ngamin anapnuan iti burbur tsa ti biyag ti tunggal maysa. Ngam kanayon tayo kumaalaglagipan. Ti amin apagteng asumangbay iti biyag tayo, kat adda na pateg aka ipapanan na. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Na G,
Eugene Gaho, Gemma Frutas, Virginia Codamon, kan Rofel Lardisabal. Katrabahuak agard dito University of the Philippines Diliman from Van Muega. Shout out kada Jasmine Rivera, Michael Bruce kan Novelin Taberna. Tabares family kan anak ko ada Jillian kan Crystal Paquiel from Daisy Tabares. Amin at taga Itiaga Isabela ng runa ti pamilya ni Abigail de la Cruz from Jerome Mendoza. Pamilyak di Tabagao pati ni ipag ko nga ada ijay Saudi from Juvelin ti Cagayan Valley. Makablaawan ni Doc Ortho June Malana ti provider na Gillian Isabela, kanilakay ko ani kagawad J.R. Binalay. Amin at tagalunak Malasiki Pangasinan from Ana Marie Cuario. Shout out kanina Risa Ranches. Lakay ko ani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, Tivilla Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion. Amin at tagalasam ang lakapan kan Mayuyaw Ifugao. Kastamot amin akawork ko dito'y Tiplex. Kakabsat ko Adalisa, Kathy, Jomel, Jojo, kaninanang ko ani Elena Mendoza, Tipura, Tarlac, from Jerome Mendoza. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Saling. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man akablaawan iti naimbag nga oras nga awan labas. Dispensar manang tadjakon inlanad ti address ko, kat kidawak nga ilingad naklaangan itinagan asaling. Adumatan tinangagak apadas diti programa yo, kataklonak nga adumatan tinaadal ko, babaan ka dagiti padas nga impatulod dagiti dumdumngag dito YouTube channel yo. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay kat sapay ko tamapili a maidrama tapno agserbi a patigmaan kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Ay, masapak ang mapaniti ayan ni Kumaresita ita. Adda ka no napintas aset ti alahas na. Kat kayat ko akitaan, bareng magustuhan di customer ko iji bangko. Kasta aya, sige nga rod, siya konti makamo ditoy. Adaw pa'y kami nagiti awat ko ang mariper nga alahas. Masapul amalpas ko itadagi jay, tao may daalain. Makaamu ka pa'y nga rod ditoy. Sayang nga mindagi jay no maitad na iti sabali. Agdiretso ak tumutan iji bangko tapno maipakitak di alahas. Sapay ko mata magustuhan di sukik. Mamati ka magustuhan daday jay. Amudamot napipinda sa klase dagiti ipakpakitam kadakwada. Isungor da si kakanayon ti pagorderan da no dati kayat da nga alahas. Wala. Kasano, adamot nga mindagiti aglako iti nakangingina ngam saan mo't anapintas ti kalidad na. Kun agtalot da ngamin kanyakon. Taamin anagatang da kanyak kat napintas sa klase. Malangarod, mapankan tapno saan ka amaladaw nga gawid. Ay siyak ti dumagas iti masida iti palengke. Ang mga no adapay sumangpat a customer mo katawan oras mo ang makitsenda. Sige nga rod bakat. Haganad ka, tani. Amumot a delikado. Nang runa kat dakkel tigatad dagiti imot mo. Wen, alas sige, mapanak nga rodan. Hello, Vina, anak. Hello, Papang. Nakaawag ka man. Apay aya, anak. Kayat kayo lang ako mustaan, Papang. Ni Mamangay? Ay napanitayan ti kumari na. Adda mapan na alain nga alahas, tada ka na order kan kuha na iji bangko. Ang mga magustuhan dati alahas nga ipakita na. Ni Mamang at talaga, sobra tigagat na. Amumutan ni mamang mo, agin enjoy itar aramidin na. Kan masayangan kadagiti suki na, anak ko. Sa bagay, talaga nga minalin niya dahil ni Mamang manipod pa idi. Gayam, Papang. Agawid kayo kadiinton piyesta? Umadanin ti piyesta dito lugar tayo. Makaawid kayo kuma, Papang. Bayam tayo bagak ni mamang mo. Saan mi pa'y ngamin pagsaritaan da ita? Amumutan, no ada kami diti lugar nga ayan ti pwesto tayo. Pasig kami at trabaho kan ni mamang mo. Anya ka diter aramidan nyo ita?
Ado dagiti awat ko ang ma-repair nga alahas, Bina. Masapol ang malpas ko ita, ta umay dalain inton madamdama. Sige nga rod, Papang. Tapno saan ka may istorbo. Umawag ak tumanan. Kan ibagayo ka ni Mamang, nga urayan da kayo inton piyesta. Agur-uray dagiti apo ko yo. Wen, anak ko, di kagdanag. Ibagak day taken ni mamang mo apaman asumangpet. Sto di pagnambakit. Anya pa'y ngay lakay. Siyempre, nagustuhan di sukik, iso nga inalanan. Uray dagiti kakadwa na iti bangko, nagorder damat lakay. Ni, nagsayaatan ngay. Adapay dagiti nakadulin dita nga inaramid mo, sana ya. Iso dagijayan ti ipakitak to kadakwada. Barang makurso na daan da, tapno sa anak kon amapan mangala iti ayan ni kumare. Dagiti inaramid mo ti disposta. Anyaya ti kayat da. Oray dagiti nakadisplay dito iskaparate, alaam to na, ta ipakitam. Sigurado magustuhan da dagitoy. Huwag lakay. Ay, agyamanak tamayat ti taray ti negosyo ta. Manayunan manen ti urnong ta. Dagitay para kadagiti anak mo ken apo kumlaangan ati idulin mo. Ila kumunti daduma. Talaga akas jay ti aramidak lakay. Umdas mo tan dagiti para kadakwada. Nasayaat. Ay wun gayam, imawag itay ni Vita. Sapsapulan na ka. Apay ka no. Damdamagan na no agawid tayo jay lugar tayo inton piyesta. Tanay umadanin. Agur-uray ka no dagiti appom. Kunak mo't ang makitan tao, ta adupay ti matrabaho dito'y pwesto. Malpas mo lakit di dagita awat mo. Mabalinta siguro ti agawid lakay. Mailiwak mo tan kadagiti anak ta. Kastabat kadagiti appo ta. Diyak pala agawat iti aramidam. Tapno makabiyahe ta. Ay ket no kastati ko nam, lipasik nga road inton bigat dagiti awat ko. Kan tay wedding ring, tapno awan ti problema. Iti kasta, oray agbayag tamot iti lugar tayo, iti sumagmamano nga aldaw. Ay, sabali at talaga tirik na no adda kay ti bukod mo a lugar, kan bukod mo a balay. Sana kas itirik na no adda ta iti lugar nga ayan ti pwesto ta. Podno day tangay bagam, bakit? Naimaglakit din ata at dadabi na amang bambantay dito balay. Sayang mo't nga minti negosyo tano ibatan ta ti pwesto ta. Nasaya at ta ijay tamutan nga agnanaad. Saan tan nga agabang pa iti pagnaadan ta, malaksid iti pwesto ta. Nabayag tamot ijayin anya, bakit? Lakay, ubig pa'y dagiti anak mo at data ijayan. Ta ijay kat nga rod tayan ti negosyo ta. Rimang ay ti panagbiag tayo. Manipod na kapag negosyo tayo iti day di lugar. Kan maysa, ado tinaatsam iti alahas, kaputa investment data. Kan sana bumababa ti presyo na. Kasmatlay ti daga data, abayat abo may bayag, ngumat nga to ti presyo na. Kat pagyamanak lakay, tanaikan ka iti talento akasta. Ti agaramid kan agrepair kadagiti alahas. Sa bagay, kastamot ti negosyo dagiti dadakkel mo idi si bibiyag dapay. Naimbaglaangan ta, natawid mo ti talento day di papang mo. Isuda nga min dagiti mabigbigbig nga alahero idi ijay lugar da. Ay kat pagyamanak met, ta nasumok ko da ito akita ti trabaho. Iso asaan kayo ang nagrigat a pamilya? Pamilya dagiti alahero iti lugar dati asawak manang Emmy. Kat nagasat kami met, ta nakapagnegosyo kami iti alahas, iti sabali a lugar, nga iso ti ayan mi aging gaita. Ado nga minan ti suki mi iti lugar nga ayan ti negosyo mi. Iso ang masayangan kami met amang isara iti pwesto mi. Agtintinulong kami nga agasawa. Nilakay ko ti para aramid kan para repair kadagiti alahas, syakmat ti para lako. Pasaray mga laak pa itilako kadagiti padami nga alahero matlaeng, nukasta nga ado ti order kanyak manang. Iso daytoy tinangbiag iti pamilyami. Kat maragsakanak amang ibaga, anakapundar kami, gapo iti daytoy a negosyo mi.
Napalaos nga rod ti ragsak dagiti apo mi, kastamoten dagiti anak mi, idi nakaawid kami iti lugar mi. Nasayaat matnog yan kayo pa'y dito iti sumagmamanong aldaw, papang. Mamang, tapno makaina na kayo mat. Bakit kan lakay kayon? Ngam aging gaita, diyo pa'y lakayat ti agsarda nga agtrabaho. Ijak manamukin ni mamang mo, Vina. Di na kanupay kaya ti agretiraw. Kailala ti negosyo, Vina. Kakaisuna adakilatamat ti matmatgadan mi. Kansayang dagiti sukik iti alahas. Ay, jakman amo takalpasan ti pandemic. Kasla na iliwan agumatang dagiti tattao iti alahas da. Puno day tabi na. Saan nga agsarsardang ni mamang mong agidil-deliver kadagiti order nga alahas? Kasta ka di, papang? Kansan lang nga day ta anak ko. Ado pa'y dagiti agpa-made to order kadagiti kayat da design ti alahas da. Ore dagiti agpa-repair. Isuwa ka na nga ado ti customer mi ni mamang mo. Oh, saan ka kadi masayangan iti dayta anak ko? Saan mo ta narigat at trabaho dayta? Pudno launay. Iso na lang ta delikado, mamang. Magmag na kayo wano agbibiyahe kayo kadagiti nagduduma a lugar. Abit-bityo dagiti alahas alako yo. Saan kayo kadi amabuteng? Ang mga no ada makatiktik kada kayo? Dayta lang tayan tirigat na saling. Ang maamok ti araramidek. Di nakpagdanagan, Vina. Amok ti aganad. Saan kay bagak dayta kan ni mamang mo, Vina? Ang kaskas di akastamat lang ti sungbat na kanyak. Iso abay-bay aklatan. Ala, today ti pagragsakan nyo, awan mabalin ko. Basta aganad kayong agpadpada. Adun ti man nibrong itaapanawan. Adapay ti kunkunada budol-budol. Iso a doble anad ti aramiden nyo, papang, mamang. Lakay, ilaklako damot gayam dayta solar iti abay tayo. Dayta solar da pare immeng? Wen lakay, di da kano patakdaranan tamapanda kano ni Canada. Adda ngamin ijay nurse nga anak da. Nay, kasta aya. Napintas dayta a solar. Sapay, pada tayo nga day tigid ti kalsada. Wen nga rod, naibaga kanyak ni Marilor na itay nakita nak. Amangan kanuno interesado ta agumatang. Si kaman saling. Mayat nga investment dayta. Kabalan talakit di ti presyo na. Si kantag desisyon. Kasarita kinton bigat ni kumparem. Saan ba't siguro anang inaunay ti panangilako da? Rasil kano tamapandan sa Naijekana da inton umay abulan. Iso nga ilaklako dan dagiti daddu maasa ni Kwada. Sa bagay, mayat samot ngamin ang tibiyag di anak da ije Canada. Kananan munda pa'y ngay mat dagita sa nikwa. Katag may samot ti anak ta. Enjoyin dakit din na ti mapaglakwan da. Tapno maramanan da pa'y tinagbanugan da. Kasta ti kayat ang mapasamak ni Vina lakay. Isa pagsarsar dengan natan nga agtrabaho. Madanon to dayta. Kayat ko pa'y nga isagaan at maibati tanto kadakwada. Mala, kasaritang maroda pare iming inton bigat. Kat no kabalan talakit di gatangan tan. Anya ti plano yo itinagatang yo adaga, papang, mamang? Kaya't ni mamang mapatakdaran iti apartment nga ipaabang.
Wen Vina anak ko. Total, ada kayo matitoy kanila kay mo. Di da kayon tunti mangimanihar. Isupay a pangalaan nyo iti daddo maakasapulan dagiti anak yo. Wan mat nagpaiso, Bina. Ay, saan papang, mamang? Nukas pangarigan ta matuloy ang maipaabang ti maipatakder nga apartment. Maurnong ti kwarta, tapno addan to mausaryo. Di da kami pagdanagan. Takabailan na kami asuportaran nila kay ko. Bina, anak. Dahita ti desisyon ko, papang. Uray ni Manong, no adda ditoy, isumatla dahita ti kayat na. Saan ka di ada kami ti panunutan nyo? Panawan mo tapno panunutan nyo ti para kada kayo. Saan kayo nga umububing? Anak, da kayo kun ni mamang mo tagsarita may papan iti dayta. Mamang, daytoy la pagiganan min abalay tayo. Dakkel at tulong yung daytoy kada kami. Anya kumapay ti sapunan mi. Kan na ito jumatan dagiti solar mi kan ni Manong. Umdas day jayan, mamang. Ay, saan ba't para kada kayo kat? Para kada giti apo mi. Mamang, ibagami no kasapulan mi ti tulong nyo. O sige, agpatakter kayo ti apartment. Kat na kamin kanila kay ko ti makaamo ang mangimanihar. Ngam kas itinakon-nakon, maurnong ti matgadan ti ipatakder yung nga apartment. Adamot pagsayaatan ti panagawid talakay. Agasem, nakapundar tamanan iti sa bali payasan ni kwa. Wan nga rod saling. Ket ti pagsayaatan na. Asidaglang iti balay tayo day siya solar. Matuloy nga rod ti plano mapatakdaran tayo ti apartment day siya solar. Wen, ngam kasapulan pa'y amanayunan ti urnong ta para iti dayjay a project ta. Siguro kalpasan ti sumagmamano a bulan, mabalinan arugyan ti construction. At akin ka day ta saling. Sa bagay saan tamot kiting agdardaras a. Ti importante na fully paid tan tinagatang ta solar. Ay, mangrugita manan nga agtrabaho kalpasan ti mano nga aldaw a bakasyon ta. Naragsak la tamo ti piyesta iti lugar tayo anya. Ado pa'y tinagbalikbayan agagayam kan kalugaran tayo. Kat kastamot at talaga tunggal pesta. Agkikita, dagitay na bayag asana nagkikita. Bilib da nga rod ka data. Taure at datalaan ka no dito'y Pilipinas, kat napasayata mo tibiyag tayo a pamilya. Isu nga rod nga aginggat ka baalan tapay ti agtrabaho. Sigilat ta. Sayang tinegosyo no serrata. Wen saling, basta ka baalan tapay. Katagyaman tayo iti Diyos, iti agtultuloy a panang tartarabay na kadata. Tauray makunang adan itad ta. Kabaalan tapay lang ngay manihar ti negosyo ta. Hala nga rod, aginanatan, adalaman ti rabi. Inton bigat, masapat ang agbiyahe amapan iti lugar ti negosyo ta. Tamang rugi tabanan nga agtrabaho. Adan edad mi, kabaalan mi paymat nga imanihar ti basit a negosyo mi manang Emi. Ado paymat ladagiti suki mi nga umay agpatarimaan, kan agpa-made to order kadagiti alahas da. Siyak mati para lako kadagiti maararamid nila kay ko, kan para alamutan kadagiti mayat nga agpa-repair kadagiti alahas da. Isuday ta ti makagapo a masayangan kami amang isarra iti pwesto mi. Nagdapat kami iti sabali a lugar, nga iso tinangipatakdaran mi iti negosyo mi. Kat pasaray agawid kami iti lugar mi, no adapas ken no mailiw kami kadagiti anak ken apo ko mi. Pasaray mabati ti asawak iti pwesto mi no kas di amapanak kadagiti sukik, amang ipakita kadagiti lakok. Dudwa kami ngamin iti pwesto mi manang. Kas iti na minsan.
Aday ta, nalpas kon nga in-display dagiti lakot nga alahas lakay. Ikagumaam alupason dagiti pa-repair, nang runa di kukwa tibak ng customer ta. I-deliver ko dagiti iti balay da inton bigat. Naimbaglaangan tapyaran dak, iso nga inton da kanyak tapno madalusan kan ma-repair dagiti daduma. Di ka matanagan, ta siya kung ti makaamo saling. Lapasak na dyan, tapno saan mat akababain kadagiti sukim. Saan dagayam anang lukat di tabanger a pwesto. Isong agmay-may saka ditoy. Aganad ka andong. Agridam ka. Sapay nagado dagita nakadisplay nga alahas di ta eskaparate. Amangan mo't numasalisyanda ka. Unay kalakit din aya saling. Di ka di madanagan. Siyak ti makaamo. Ibagbagak laeng tamadanaga tunggal mabatbati kang agmay-may sa ditoy. Sana balik ko man o nakalakat ti kaabay ta pwesto. Mabiitak mo't lakit di Agsubli akadagos apaman ang makasaritak di manager ti bangko o customer ko. Adda ka no ipakita na a-design akayat na nga ipaaramid. Sige laeng, ta siya kung ti makaamo ditoy. Anyakan sa. Nalutok gaya man ti pangaldawam, mangan kantulatan. Oh, sige garot, mapanakon, tapno makasubli akadagos. Ay, ada ka no pa'y meeting di manager ti bangko customer ko. Tapno saan na masayang ti oras ko nga aguray kan ko Mapan ko man pa'y kitaan tay may sa customer ko nga ada ka no iparepair na sing-sing. Isupay mo't dayjay. Total, malmalpas mo't nila kay dagiti parepair na alak. Masapol ang makaalak manen tapno ada trabaho na inton bigat. Masapol nga agdoble trabaho kami tada project mi manen. Kayat kon amarugyan ti patakter ming apartment. Ay. Apay nga yakas to'y tirik na kita. Kasla tibtibayo ak. Kasla madagdanagan ak jak matamo na niya ti rason. Apay nga tan. Ay. Punasak man tayo ti amarikrik-nak. Masapol nga agrelaksak laeng. Iti kasta makapanak itinas ka na papanak. Agsubli ak laengan diti bangko. Apaman nga agapo ak iti maisapay asukik. Saan arumbang maibus ti oras ko nga agururay dito'y bangko. Ay, agyaman ak. Nakadano nakmatlaengan diti pwesto. Sapay nagpudot ti panawan. Nay, nakaturog mo't nila kay ditayan titugaw na nga agre-prepare. May bantaring ag. Lakay. Lakay, agriing ka. Nay, abay ngay. Nakaturog akmat gayam. Ay, Katno talaga sarsarita kadwa babay tay. Kita anda dagiti display nga alahas. Tadan sa korsonada da. Apay kaya jak mutan napupuutan na pimanaw da. mas daawak nga road. Nadanon ka, nakaturog dit. Ha, lakay. Nakalukat ti eskaparate nga ayan dagiti display nga alahas. Awanan dagiti alahas. Anya? Awan na apulos tinabati. Agore ka. Ayan na nga dagiti repreparek nga alahas. Awan dabutan. Ay. Kayat mo asawan. Oray dagiti impareperda nga alahas. Nangruna dagiti alahas di bak ng customer ta. Awan
mo tan? Saling, dagijay ti madamang aramida kidi simbrak jidwa a babae nga bagbagak. Nakadado ti damdamagan dangam. Awan na pulos ti malagip ko. Ay, Diyos ko. Natakawan talakay. Naibos amin ang naka-display nga alahas. Agraman dagiti impariperda. Ay, Diyos ko. Anya ti aramidan ta ita. Di nasayaat. Mapantag report iji presinto bakit? Barang maduktalan tayo no asino dagiti agtatakaw. Sigun ka dagiti pulis nga imay nag-imbestigar diti pwesto. Nabudol-budol ka kanulakay. Adagayam kasta. Andan, kampay idi, agdamag-damag dakeng ka. Aging nga agtungpal ka iti amin nga ibagadaken ka. Ay, Tirigat na, nakaturog ka pa'y. Iso anaala da amin akayat na nga inala. Awan na pulos timbati da. kasanong aruday to yan saling. Sapay nagado dagiti re-repairen nga alahas kan nababalor pa'y dagijay. Day tatirigat na itan. Masapul ang makasarita ta dagiti akin kukwa ka dagiti alahas. Ibagata tinapasamak. Ngam, obligado talatamang bayad ka dagiti napukaw nga alahas. Pasensya anak ko man saling. Saan ko mata kinayat tinapasamak? Isumot lagayam ang alaos ti panagtibayok kabayatan ti kawan ko ditoy. Madandanaga na kadyak amo ti makagapo. Kayam adakastoy ang mapasamak. Uray dagiti alahas alakuta. Naala da pa'y amin. Husto ka saling. Masapul ang makasarita ta dagiti akin kukwa. Diyak lakit di kayat apagpanunutan data iti saan anasayaat. Di na anak, sungbatam ti awag ko. Hello? Mamang, nakaawag kayo, Mat? Anak, agyaman ta si mungbat ka. Natakawan kami dito pwesto. Anya? Natakawan kayo? Kumusta kayon? Saan kayo kadi anadangran? Ni Papangay, awan ka di tidaka sa napasamak kada kayo? Awan anak ko, okay kami ka ni papang mo. Isu na laang tanapukaw amin a display nga alahas. Agraman dagiti pa-repair da dito'y shop. Kasano nga roden, Mamang? Anya ti ko na dagiti akin kukwa ka dagiti alahas. Day tatidakkel a problema mi ita anak ko. Masapul abayadan mi amin a napukaw. Mamang, Agaramid kami ti pabuspusan. Di kay agdanag. Diyak kayat amapukaw ti kredibilidad mi iti amam. Diyak kayat apanunutan dagiti customer mi alino ko mi ida. Iso amasapul amakabayad kami iti kabiitan apanawan. Day talaangan ti ultimo remedyo lakay. Tapno makabayad ta kadagiti customer ta. Kapilitan saling. Ay, nakasang matenday ta napasamak. Iti kinabayagtan iti dayto a negosyo. Italaang anabiktima ta akastoy. Jay ko nakarudan. Ado itan ti agraira managdakdakas. Amo tayo aya babaan laang iti panakisarsarita tayo iti ditay am-amo at tao. Kat matakawan tayo pa'y gayam. Masapol nga ron nga agawid tayo dyan lugar tayo. Oray na sakit ka data. Nang runak at kagatgatang talang iti dayja asular. Masapol ang mailako manan tapnod na pang nayon ta iti pagbayad ta. Lakay. Sa payadan plano mga aramidan iti nagatang ta asular. Ita saanan ang matuloy. Ay, pasensya kan saling. Awan basol mo. Di karumbang adumawat iti pamakawan. Naimbakit tiya, taad na dagitaan na ipundar. Saan ta marigatan nga agsapol iti pagbayad ta?
Sana balit saling. Masukatan tumot lang dayta. Ti importante, awan ti dakes ang napasamakan ka. Saan ka na isagmak? Iso ang nagasat tapay laeng lakay. Takas talaeng tinapasamak. Akalpay iti abaga day di apagteng manang Emmy. Nang runa tamang mangag kula idi ti maipapan iti budol-budol. Jakpat siyan apulos, ngampod numat gayam. Dakkel ti gata dagiti napukaw kada kami nga alahas manang. Naimbag ko man no dagiti laeng ilaklako mi. Ngem saan, tanairaman anatakaw dagiti pariper dagiti sukik. Ultimo remedyo manang, nangilako kami kadagiti sanikwa na ipundar mi. Tapno mabayadan mi dagiti akin kukwa kadagiti daddu mga alahas anatakaw. Ket saan da kami apagduaduan, tapagaamu tayumet, narigat nga isubli, ket adapay gundaway asaanan a maisubli, no panagtalet ti mabirri. Tilaangan pagyamanan mi idi kan ni Andong, ket awan ti dakes a napasamak ken kuana. Iso nga uray pay napukaw mi ti daddu maasanikwa a naipundar mi, awan anyaman na, tatinapateg ket natalged kami, kan saan anapukaw ti panagtalek kada kami, dagiti suki mi. Agserbi ko madaytoy apalagip ka dagiti padami nga adda negosyo na manang. Tapno agan nadda akanayon iti panakitran transaksyon da, nang runa kadagiti dida pay am-amuunay at tao. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, saling. Pagayam asaling, pudno akadagitoy apanawan, agrairan dagiti manang gundaway. Iso akasapulan ti kanayon apanagannad. Nang runa dagiti adda negosyo na akasken ka. Husto ti kunam, pagyamanam tawan dakas ang napasamak iti asawam. Material la ang abanag tinapukaw, ket nalaka a masukatan. Ngem no ti biag ti mapukaw, saanen a maisubli apulos. Agserbi ko mga rod aleksyon daytoy, tapno iti sumarono, ket dublyan yun ti panagannadyo, nang runa iti kasta akita ti negosyo yo. Kararag ko akanayon na kayo atarabayan ti namarswa, ket ilisi na kayo akanayon iti paggad. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Tang iti Ilocos Norte, from Hana Agtang. Kabsat ko ani Lorna Bernabe and family, kan Labugin family, Timorong Bagabag Nueva Vizcaya, kan kabsat ko ani Jocelyn Labugen iti Hong Kong, kan anak ko ani Irish Hermosura, Tilantap, from Chona Labugin ti Malaysia. Shout out iti asawak ani Bong Doktolero ti Bantay, Dugo Kamalanyogan Cagayan, from Juvelin. Bakit ko ani Leia, nanang Lydia kan anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel kan Erich, from Angelino Sawat, Titagudin, Ilocos Sur. Mamak Emily, Papalino kan Tatay Elmer, kan kakabsat ko di Tagasahas, Common, Aritaw, Nueva Vizcaya, kan nimanang ko J. Saudi, from Lani, ti Abra. Shout out kada user YO6K,
Jovita Bumanglag, Lalaine Gapay, ken Vic Virgo. Asawa ka ni Walter Jan Camarista di Pampanga. Ni Mama Nelia, Mamang Glessy, Manang Vanilin, Vanessa, Vanson, ken dagiti kakasinsin ko iti purok ni Bulan Ramon Isabela from Van Muega. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Marlon. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Marlon, taga Nueva Ecija akmanang. Nabayagan nga agdangdangag kadagiti maipatpatangatang a drama yo manang. Tamanipod na sarakak to YouTube channel yo, dayto yan ti maysa kadagiti pagliwliwaak no awan ti araramidek, kano daduma, uray pay adda obrak, agdangdangag aklatta. Kinapudno naman ang awan pa'y upload yo pinalabas ko. Dagiti mo na nga upload yo sakbay anasarakak to YouTube channel yo, sinoblyak amin kat dinangag ko. Aging gaana awis matiriknak amang ipatulod iti padas ko. Kat sapay lakuma tamapili a maidrama, barang makaibati tinapatag nga adal kadagiti padak amakuna, ana igumunan nga agdangdangag kadagiti pakasaritaan nga ingkay ipatpatangatang. Rugyak nga ruden ti agsalaysay, Manang Emmy. Nabartag ka manan, Marlon. Ha? Ni, saan nanang? Ay, di nakman lukon, Marlon. Agat arak ka. Kad may basbasing ka itaya magmagna. Nanang, saan ka na bartek? Naliwayan mi lang ti oras kadagiti barkadak ta. Naimasan mi ti nag-iistorya. Di nak mapaglibakan, Marlon. Iti kasta jarmaw. Amok nga aduti na inom yung nga arak kadagiti barkadam. Basid lang tinainom ko nanang. Saan ka na bartek ko nakmat? Baset ngam kita ti ipektunakan ka. Talaga kastuyak. Nariwawan no naragsak nanang. Saan ka maan-anawa makibarbarkada? Kanayon pa'y arabi ka nga agawid. Ay, makapadanag ka, anak ko. Mabay ko mga minapagdanagan tak nanang. Kasano ko maasa anak agdanag ngay? Rabin, jak amaw no niya tinapasamak kan ka di tarwar. Sige, husto nga rudan. Pastragan dakit din tanay. Ang mga namang magdatayo dakiti karuba. Kababayin. Ang kalpasan na, hingga maturo ka yung tanay. Hadal naman tirabe. Kan, adak mo tanditi balay. Awanan ti rumba nga pagdanagan yaw. Kasla na imas ti uminom dito ya. Kunak tumot kan ka pare. Napintas ditoy. Mayat nga agpaiso dahi lugar. Oh, anya ti trip mo nga inuman. Si Kante Agordar. Si Kalatan. Sano na nga ado Kanya kahit tayo nasang runa ita mga nujak kabalan. Di ka madanagan, Marlon. San ka baybayan? Arak lang daytoy pare. San ka mat ngagdadamo uminom? San ka di? Wan mat kiti kas lang amin nagado ti nagduduma klase nga arak dito imino. Anya ti mayat ka dagito Adda signature cocktails da dito na imas. Naramanak day jayon pare. No, isa ti ko namdi, sige. Basta sano na yan napiksa Wan ka di. Kan may sa, makaumamot tagiti sigod ngayon inaman ta. Padasan tamot tagiti mainom iti day ti abar Sika talaga. Abak mo pa iti pudpud no lalaki no inom di pagsasaritaan. Lalaki ak pare. Si kamot. Oh, anya ti kayat mapulutan. No pulutan di pagsasaritaan, ay kat amo mo na. Tanaan niya ti trip mapulutan, trip kumatain. Ayun gaya man niya. Talagang agpada tayo ti trip, Marlon. Sige, agorder tangarudan. Na, sigarilyo mo't day ta, Marlon. Ha? Kano pa'y anak kasursuro kang agsigarilyo? Nanang, kuha. Italang da ito Saan mo ta ka na yun? Uray pa'y, di mo ayaan mo ang makadadaol kan kadayta. Di ka kadyag pampanunot, Marlon. Amin sa mo't a klase abisyo kat nasumok maon. Pasensya kayo, nanang. Mamin ano aya nga ibagakkan ka nga awan serbi na kita abisyo.
Anya klase ay adagita abarkadam, tasipod na kaduam idakat na isungsungkan nga bisyo. Saan matada ka sa tao dagiti gagayim ko, nanang? Trip mi lang. Trip as-asawam. Dadadaalam lang tibagim iti kastangar aramidam. Saan ka kati amabuteng kadagiti sakit amabalin mo amaalag po kadagiti abisyo? Saan mo ka din apampanunutan ti masakbayam, anak ko? Nanang, okay lang. Sa anak mo ni Naldo magsigsigarilyo. Anya nga okay lang. Anya saan nga inaldaw? Saan ka amabanbantayan, Marlon? May sa nga istikla ang asigarilyo, makadadaal daytan. Kasano no maadik kan? Kasano no di mo maikat dayta asigarilyo? Saan to mapasamak dayta, nanang? Kasano ang maibagam dayta? Anak ka, jay makapasaya at kan ka di pampanunutag. Saan mo ko man nga ituloy dagita akalukwam? Sorry, nanang. Saan to na maulit? Saan nga umdas ti sore? Ipakitam iti aramid at talaga dumaw dawat kay ti pasensya. Baliwab dagiti mading nga aramid mo. Pasensya kayo, nanang. Sapay lako matapod no dagita nga imbagam. Di naksubsubukan, Marlon. Napatag ka kanyak. Iso adyak kayat amadadaal ka. Gapulaeng ka dagiti awan kwenta na abanag. Nadamag ko kadagiti tropa na tiliwan na kakano ni nanang mga agsigsigarilyo. Wan nga rod. Kunak man ninja ka, pare. Kastaw na nga rod taungot kanyak ni nanang. Ay, grabe, pare. Kasla death sentence sa dagos no matiliwan ka. Grabe ka diti pa ng sermon ni nanang mukan ka. Sobra. Amumutan ni nanang. Istrikto na may papanan ni Tisalunat. Kunak mo trip ko laang. Siyak tupay. Natiliwanak mo tidi. Iso at tinarayak ni tatang ko. Anyawat na itan. Kasta saan ka natiliwan na. Tapirmi pa iti katawam. Seryoso, Marlon. No, kaya't mo nga isardeng. Suportaran ka. No talaga trip mo. Suportaran ka lang ta, pare. Ibagam ka ni nanang mo at trip mo lang nga talaga. Kasta ko makabita kasarsarita ni nanang ko imposible, pare. Well, good luck ka, pare. Mala, umay kakit din. Mapantagyo si tapno malipatam ti sermon ni nanang mo. O sige, basta saan tan apatil-tiliwan. Ba't ako nang pare? Ang mga nuinton bigat. At dan lecture ta may papaniti dangers of smoking. Cheers talaan kadagiti padataan ninja smokers. Naistrikto ni nanang ko no maipapaniti salun at manang Emmy. Nang runa ket jak ngaminan nagkolehyo, takalpasan ti panagturpos ko iti high school, simrekak a janitor iti maysa nga opisina. Di tamoten ana amaamok ni Lance, tigayem ko alakyan. Nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Ngem ado abisyo tinasumok mi, nang runa ti arak, ta iso ngamin ti pangikat mi iti bannog mi kalpasan ti agmalmalam at trabaho. Banag akarurod unay ni nanang. Kastamoten ti masansan analadaw a panagaw-awid ko. Kas iti may sa agundaway. Kastoy kadilatan na kanayon ti aramid mo si Kamarlon. Ti renabiing agawid ang nakainom. Nanang, Anya aya ti mapaspasamak ka. saan mo ta rinabiin, nanang? Agtrab-trabawa? Ngata, makatrabaho ka nga rod itinasaya at no kanayon ka na hangover tunggal mapan kag trabaho. Relax, nanang. Saan ako mataka na yun, bartag? Agin enjoy ak lang sagpaminsan. Anya aya ti planom para iti masakbayam.
Jack pa mo nanang. Sapsapulok pa lang ti direksyon ti biyag ko. Kasano nga rod ang mabiro kam ti direksyon ti biyag mo? No kanayon mo't abisyo ti in-into naram. Ang pampanunot akpay mo nanang. Aginggat kaano nga agpanunot ka? Kaano nga agseryoso kay ti panagbiag mo? Nanang, kahit ko lang mo ti ag-relax agpaminsan. Kaano pa'y nga rod nga apanunutom ti maipapan iti masakbayam? Into naladaw ton ti amin? Saan mo na maisubli pa'y dagiti naglabas a panawon a sinayang mo? Nanang, Diyak kaya ti aramidem iti biyag mo, Marlon. Saan ka lang arudan a nagtuloy a nagadal? Kasta pa'y ti aramid mo? No si biyag lang day di tatang mo, amo ka di na anamungan ti kastang aramidem. pasensya kayo nanang. Di kayo danag. Ikagumak ti mga barwanan. Rumbag laeng, tasaan mo ta para kanyak ti bagbagak, no di kat para kan ka. Nabanug ako namang bagbagakan ka, Marlon. Maudi na ito yan. Nauma akon iti aramid mo. Talagang sa agimuran kanyak ni nanang. Anya nga minayati mapaspasamak ka Marlon. Apa di mo maornos ti biyag mo. Talaga naloko ka. Jakla ko man pinadpadas ti nagbesyo. Awan lakit nga rodon di pagmamaayan ti biyag ko. Sigod mo't nga do ti arapap ko. Tsaka mo na niya tinapasamak. Impang pangrunak mo tan dagbisyo. Dagbartag ngayon aldaw. Isong awanan ti direksyon ti biyag ko. Sana da ito ti kahit kabiyag. Itala maamiris ko ti amin nga ibalbalakad kanyak ni nanang. Kaya't ko tinasaysayata pa nagbiyag. Kaya't ko sumayat mo ti masakbayak. Ang kasanwa ka mga rugi. Ang mga nunaladaw ti amin. Ay, talaga masapol na agbalbaliw ako. Diyak kayatan ti kastoy a klase ti panagbiag. Kalidliday ka mo't pare. Kasla nakaununag ti pampanunutom. Sigamot gayam Lance. Ay, awan da ito Di naklatan ni kaskaso. Sigurado ka? Itay payapalpaliiwan ka. Kasla awan iti trabaho ti focus mo Diyak manam mo. Sa bali ti marikriknak. Kasla da sapsapulok diyak matamunan niya. Total, panag-aawin no tan. Oh my God, mapantapay aginom. Tapno maikat anyaman day pampanunutom. Ang May kakit din. Nabambanog tayo itangal daw. Masapol ti mangikat iti banog. Lumay kan. May saraw daang. sige man lang. Ngamuan round lang Diyak kahit ti mabarta kita. Tagyaman akman iti panangawis mo kanyak. Takas lalim mag-an pa'y dirignak. Naimbaglang tanda ka kanayo namang supsuporta kanyak, Lance. Di mo panunutan day ta pare. Agayam to. Di may sa agayam. Kanayon nga adda dita nakasuporta iti amin na gundaway. Agyaman ak, Lance. Talaga nasaya at kaagayam. Father, ada na danunak a lalaki ang nakaida itiruar ti simbaan. Anya nga itinapasama kiti dadya lalaki. Kasla na bartak mat, Father? Anya? Oh my ka.
Tulungan naktay sa rekta dito o nagtisimbaan. Ha? Sigurado kayo, Father? Saan tangaan mo no apay ang nakadanon day ta lalaki dito simbaan. Isa masapul at tulungan ta. Sa bagay. Amangan no, masapul na agpay so titulong, Father. Pudno day ta, Celia. No adadagiti kastoy pagteng. Saan tayo agpanunot at agos iti sana nasayaat. Anya taamo tayo. Amangan no da pagdaldalanan na kat inturong ti Diyos dito'y simbaan. Wan agpay so, Father. Mala, umay ka. Mapantakitaan di bagbagam alalaki. Kaya di ka gumanta nga isarek dito'y simbaan. Iti panagmaymaysak, simken iti panunot ko arumbeng nga agbalbaliwakon. Tadyak kayat nga awan to ti agbalin a direksyon ti panagbiag ko. Ngam iti panangawis kanyak ti gayem ko alakyan nga aginom, nasobra akmanan ti naginom, katjak nakaawid iti balay mi. Gapu tadjakon amo ti lubong ko idi, komporme lataditan ti naturturong ko manang. Jak amo no nairanrana, wenno talaga na igagara, tati naturong ko nagturugan iti daydi apan nakabartek ko, ket iti sango ti ridaw ti simbaan. Ket iti panagriing ko, adda akon iti mismo nga uneg ti simbaan. Jak mailawlawag manang Emmy, ngam kasla adda karkar na anariknak iti daydi akanito, nga isumet ti insalaysay ko iti inak, idi nakaawidak. Anya ti ko na, Marlon. Nakaturog ka iti simbaan, gapu itinalaos a kinabartek mo. Ay, mangibabain ka talaga. Pasensya kayo, nanang. Diyan ka muna kapay nga ijay tinaturong ko. Pakawanan nak, nanang. Kinapudno na. Inkarik itibagi ka talaga amat kumadjakon kay tagbartag. Jak manam mo. Taan naawis naklata mo ti katrabaho ka mapanaginom. Talaga kaya't kumutandag balbaliw, nanang. Ita, amo mon agapu itinalaos a kinabartek mo. Ado dagiti maararamid mo asaan arumbang. Agbaliw ka kuman. Agasam nga itinaramid mo. Kaya rigan na binastos mo matan ti pagtangan ti Diyos. Gapu iti kasjay a napasamak. Pakawanan na ko, mananang. Talaga adyak na pupuutan. Nga pa nakadano na kadisimbaan. Sigun mo't ano mabarbartagak. Amok ta agawid. Ay, Marlon, anak. Amo yun, nanang. Adakarkar na anariknak. Apaman anakariingak nga adan ito unag disimbaan. Ha? Iso pang panunutag. Saan nga ta talaga nga inturong nak iti Diyos? Tapno mamimpinsanan nga agbalbaliwak. Adaken ka mga miris iti dayta. Tidalan at altaluntunam ket pagayatam. Adaken ka no kayat mo ti agbaliw. Basta panunutam at isimbaan ket nasagraduan a lugar. Saan a lugar ti kalukwan? Bagnal daw yo, Father. Sika ni Marlon, saan ka di? Siya nga rin, Father. Jay, tinulungan nyo idi. Anya nga iti maipaay ko kan ka, Marlon. Father, kaya't ko kumatimang rugi nga agbalin a worker dito simbaan. Agpaiso, Marlon. Talaga ka di, akayat mo tagbalin a worker dito simbaan? Wano, agsapsapol ka lang iti wakas. Tapno mailintag mo dagiti nagbiddotam. Talaga kaya't ko tagserbi dito simbaan, Father. Kas lang amin marikriknak nga da mga alalo ko'y kanyak nga agserbi ti pagtangan ti Diyos. Kan aklaw nagmat. May samot lang dito apamuspusan. Tapno mailintag ko dagiti madian na aramid ko iti biyag ko. Maawatan ka, Marlon.
Amom, adda dagiti kundaway, adagiti may siya si itinalintag adana, kat masarakan da ti sungbat, iti pagtaengan ti Diyos. Ngam seryoso a desisyon ti panagserbi ti Diyos. Madamag kumanlaeng. Adda ka di marikriknam di tapusum, nga iso ti mangidurduron kan ka nga agserbi ti pagtaengan ti Diyos. Father, kaya't ko tagyaman iti Diyos kadag iti panahon adinak binaybayan nga oray sa bali adan na tinaturong ko. Kat babaon day tayo iti panagserbik iti pagtaengan na. Kaya't kumot nga ilintag iti amin abidot ko. Babaon iti panagserbik iti Diyos. Marlon, no marikriknam iti pusum, at ti Diyos tinangiturungkan ka dito'y pagtaengan na. Sige, si pupuso ak ang mangawat ken ka, tapno agserbi ka dito'y simbaan. Ngam laglagi pam, nga iti panagserbim dito'y, kat saan ka nga agbayad, kadag iti naipaay ti Diyos ken ka. No di kat panangipariknam dayta, iti pamatag mo iti Diyos, kan iti panangtungpal mo, iti amin abilin na. Agyaman ak, Father. Laglagi pagkakanayon dayta. Kat ikarik nga ramidag ti amin. Tapno, agmalinak anapod no iti panagserbikan ko ana. Kasta amaten iti pagtaengan na. Ala, bendisyonan na ka ti Diyos. Katagbalin ka ko mga ehemplo kadag iti tattao anay siya si iti dalan ti biag. Agyaman ak, Father. Dakkel at tulong daytoy para iti panagbalbaliw ko. Agpaiso ka diti ibagbag am anak ko. Agserbi ka iti simbaan. Wan nanang, marikrik na nga awagan nak ti Diyos tapno agserbikan ko ana. Ay, kasla jak mamati anak ko. Kasla idikal man laeng anak katurog kay di simbaan gapo iti kinabartek mo. Ngamita, agserbi ka ni Jay. Kaya't kundi mga baruanan nanang. Kaya't ko nabaliwan ti biyag ko. Napanunot ko nga ang mga no dayto hindi pamuspusan. Tapno mamimpinsanan na mabaliwak ti biyag ko. Ay, amom anak, maragsakan ak iti dayta nga imbagam. Masarakam kumatipudpud no adana, babaan iti panagserbim iti Diyos. Kaya't kayong matapagyamanan nanang. Gapoy tawan sarde pa nang iwanwanwan nyo kanyak. Pinadakkel ka nga agbalin anasaya at atao. Gaputa amok nga adaplano ti Diyos para ken ka. Kataramidok mo ti amin. Tapno may karyak nagserbi iti Diyos nanang. Amok asaan analaka day tanga aramidem anak ko. Tinapatag, agsingsingpot ka, kan agbalin ka kumaan na saya at atao. Kinunak mo nanang, nakasagana ako ng mga barwanan. Ay, amom anak ko, ar-ara pa apa ko na dumteng ko mati aldaw, nga agbalin ka amay sa apade. Tapno agbalin ka adalan, iti pan na kaibunan nagdagiti sasa o ti Diyos. Padi? Diyak mo no may karyak agbalin amay sa apadi nanang. Awan ti makaibaga anak ko. Anya ti amom no dumteng to ti aldaw akas tagayam ti misyon mo. Isaan na panunot mo ti agserbi ita iti pagtaengan na. No dumteng tumanday tangal daw. Kat dayta talaga ti plano kanyak ti Diyos. Sa anak to nga rodon niya agkad nanang. Pakaidayawak tagbalin nga instrumento. Tapno maibunan nagdagiti sasa o ti Diyos. Ala, ay di mo pala panunutan dayta anak ko. Tinapatag, adakan iti umno adalan. Kat sursuruto mo ti pagayatan ti Diyos. Sapay lakuma, taagtultuloy ti dalan at taltaluntunam anak ko. Nagsapakan anak kasukat anak ko. Mapan ka ka din iti simbaan. Wan nanang, adang amin aktibidad ang maangay ita kalpasan doon muna amisa. Ay, kastaya. Ay, wun nga agpaisaw. Dandani manen ti Semana Santa. Wan nanang, isong harap nga ado ti trabaho ita iti simbaan. Ken
Ado dagiti umay at taga sa bali alug lugar. Ta agbisita iglesia da. Makita ka talaga nga impa may samon ti trabaho mi simbaan anak ko. Kanayon pa'y asikat kadwan ni Father tunggal adda papanan na sa bali a lugar. Wananang, banaga pakaragsakak matunay. No, kasta nga dati papapanan mi ni Father. Nang runa kadagiti na sulinak alugar, amapan na pangibumbunan na gan iti sasao ti Apo. Nasaya at anak ko. Agar mo sar ka pa'y nga road sakbay ama pang kay simbaan. O sige, nanang. Anya di ko na madamagam kanyak, Marlon. Father, kaya't ko kumadamagan no kasano ti proseso. Tapno, agbalin amay sa apade akas kada kayo. Apay nadamag mo dayta. Marikrik na kamin, Father. Dahil ti plano kanyak ti Diyos. Ti mission ko dito rabaw ti daga, kat ti mangibunan nag iti sasaw ti Diyos. Napudno ka kadi iti dayta nga imbaga, Marlon. Nagtaod ka di dayta iti pusom. Uwan, Father. Tunggal panagkararag ko, ken panangyestig ko iti bagikan ko ana. Marikrik nak ti awag na kanyak. Ti panagbalin amay sa apadi, kat saan narabrabak, Marlon. Daytoy kat panangisubmiter mo iti kinataom, ken iti amin apanawan mo iti Diyos. Maawatak, Father. Ket nakasagana ka mangipay iti si bubukal a kinataok kan panawon ko iti Diyos. Kaya't ko may kan patagtibiyag ko, babon iti panagserbik kan ko ana. No talaga aday ti plano ti Diyos para ken ka. Ituloy mo ti dana ataltaluntunam. Di ka agbutbuteng, takanayo na tarabayan na ka ti Diyos. Agyaman na, Father. Ikarik agbalina ka natudyokan ko ana. Bendisyonan na ka ti Diyos, Marlon. Ituloy mo nga ron kararag, kan dumngag kadagiti sasauna. Agyaman na kadagiti pamili nyo kanyak, Father. Ala, dumngag ka kanyak, tay lawlawag ko kan ka ti amin a proseso, tapno matunoy mo ti arapap mo agbalin anan anay apadi. Ngam ulitak timbagakan ka, Marlon. Masapol ti umda sa kinaanos. Tandaanam kuma akanayon dayta. Ama ng Emmy, madama nga daak iti seminaryo, takayat ko at talaga ti agbalin nga adipan ti Diyos. Kat anan-anayon ang makapagserbiak kan kuana. Marikrik na kaday ti at talaga ti plano ti namarso para kanyak manang. Iso asaan arumbang apaayak, wano pagkadkadak. Makaisamak no mapampanunot ko dagiti kalukwak idi. Ngamkas nga ruden iti kunada, uray anya pa'y tinaglabasan ti tao, kasanuman ti kinasulpeng, wano ibagata yun a kinadakas na iti kalabas. Iti kanito nga agaramid iti wagas ti namarswa, maminpinsan ti panagbaliw na. Kat awanton ti sabali pa'y aturungan na, no di tinalintag adana. Manipod nagbalinak a seminarista manang, jak nagsarday amang ikarkararag asapay lakuma, taagbalinak anaan-anay nga adipen na, babaan iti pan nakaordinak to, kas naan-anay apadi. Sapay lakuma manang, tanakaibati iti adal ti pakasaritaak, kat agbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti agdama ama iyaw-awan iti dana. To'y pagayam mo, Marlon. Marlon, pagayam ko, nagpintas ti pakasaritaam. Manipod iti may saan na iyaw-awan nga agtutubo, aging ga iti panagbalinton anaan-anay nga adipan ti Diyos. Ti panagbalin monton amay sa apadi.
Kas iti nakunam, awan imposible iti Diyos. Nang runa no kanayon tayo adawaton ti panarabay na, tapno itunda na tayo iti umno adalan, ganda na ti biyag. Kararag ko akanayon nakakumaatarabayan ti Diyos. Aging ga iti dumteng ti kanito, nga agbalin kan anaan-anay apadi, nga agserbi iti Diyos, ken kadagiti tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.